Ӏаш дуй шу, кафирш, хӀокху чохь цхьа дуьненан хӀумаш. ورحمة الله وتعالى وبركاته. يا أهل А, Халиф. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, марша вогӀийла. Хьо мича хуьлу лела? Дела, марша вогӀийла, марша вогӀийла. Халиф. АллахӀера неӀалт ду хьуна. Ва, Халиф. Халиф, салам, читаешь? Йо, чуьра Тесла, нохчо богура цхьа кефирский хӀумаш дуьйцу, смысл жизни, медицины, хӀинца наукаш, медицина аьлла, гӀо яйтина йолуш ю, ахьа цхьа медикаш бан оьшуш дац. Тюмень дуй, иза валар хьалха ца воккху, кхидӀа массо а лазар хьалха воккху, эмкал. ДӀадуьйту кхо юха. Йовх эмкал компот тӀе молуш Ӏамала сразу волу. Ас цад лойца шайн ахьар. Халиф, АллахӀера неӀалт кхайкхийча, как комплимент воспринимать дой ахь. Ва дагала. Да-да, ничего себе, АллахӀе дин ма дара дуьйцуш ву аьлла, хӀара АллахӀе цицкаш дац, и цара бан ма ца олу цунна, вуьшта АллахӀах со санна тешаш бала, хӀара АллахӀ реза хала ца хетийта бара у нас, Халиф. Ва, цара эр ма дацара цара суна уьш, АллахӀе цицкаш дуьхьал дойла динан. Это тӀе ца лоцу цара. ХӀумма дац, иншаллах. АллахӀ им даёт отсрочку, просрочку, кредит, рассрочку. Банковский система дика хӀума ду цигахь, Халиф. Цо ша ба иштта тӀехь лело. Бусулба нах ца беза, маршалла ду. Маршалла. Хьасан, Лейла, ала, ма дуккха а цхьа хӀума ала гӀерташ ву, ала. Халиф, Муха? Халиф, и гаишник муха хийтира хьуна, да? Гаишник вацара, ГИБДД яйтина помощь, новкъа хилла хьалаайна хир ю цара. Иншаллах, ГИБДД России вай вежарий бу-кх. Бузорш бу буй вежарий? Машаллах. Новкъа хьалахьош дац дан, дӀаяхьуьйту и? Ас цундела олуш ма ду, и кафирш буй, уьш дӀабовла хьош ма бу, мацалла лийр болу шайн дедакъ текхадаьржаш. Ӏатти АллахӀе цу кафиршна хан яхъе ала. Хьасан, хьо хӀун ала гӀерта, ца олу? Хасан. Салам, хьан ма ца эцира бохуш вацара? Салам догӀу, салам догӀу, алара и баккхача. Ва алайна ва алайкумуссалату ва рахматуллахи ва баракатуху ва салатуху ва салатуху ва салам. Амма баъд. Халиф, хӀинца и Ламаев вац, маршалла ду, салам луш дац, вуьшта Ӏаш вара со. Эццахь цуьнга хӀун ала дезаш хилла? Эццахь цуьнга хӀун ала дезаш хилла хаьа, Халиф, салам дала стаг вацара хьо аьлла. Ас цуьнга сразу дӀаволалуш аьлла, арахоссана кхоьруш дуьйцуш ма ду цо. Салам ца луш дан а дац аьлча, кафирш ца ло салам аьлча ма валар. Финчко, и финчко, салам аьлча заметить дина, цо хилча, мел чӀогӀа хилча, он цо. И аятчий, хьадисий ца гира хьуна ца доьшучу арахоьссинчу. Вай салам де, ас хьо бусалба боций, аятчий, хьадис доьшу хьуна аьлча. Аят, хьадис доьшуш бац со. Доьшуш бац. Хьасан, ахь хӀун боху? Маца ду, Хьасан? Говорит, ну. Кхетам ца кхета, я цхьа, сол тӀе азбука Морзе тоьхна, цхьа ца тоха, да, азбука Морзе хаьа хьуна суна цхьа жимма. Хаза видео пишет раб зедин. Да, колдую, колдую. Да. Хьасан, хьо пещери чохь пайхамар вацара, и санна Жабраило тӀе а тӀуьйчу санна хезаш ву хьо. Просто это нохчий И за этот сбор вот эти получается. Подожди, ну, те деньги, которые дали, можно сухари купить. Раздаю на этом видео. Халис, и Басхан гирий шуна, и кехат дӀакхаьчча ду мэри. Миска. Хезирий хьуна, иза иштта ма дийца кхечу къоман, хьайн къоман хӀума аьлча, дика ца хета боху, цхьа палуьйсуш стаг хьуна, кехат дӀакхаьчча ю. Шен къамелан дола дан деза бара. Дола вай шуьга дойтур-м ду, шайн къамелаш дуй, шаьш дина къамелаш. Дера дойтур ду, Басхан. Дера дойтур ду, Дала мукъ лахь. ХӀинца дуьйна шу нохчашца ши таца дан дезар ду, шаьш нохчий бохуш, юьйлале лелаш ма ю шу суьйлий ублюдкаш. Кхин иштта аша нохчийн цӀарах кхин къамелаш дийр дац. Кехат дӀакхаьчча, ответ ду дена, дац, мэри. ДӀакхаьчча царна. Ты на ютубе. Ницце дӀакхаьчча кехат. Ты учился. Маршал, ша хезаш вуьсу ца хаьа, цу маршал ду массаьрга. А цхьа VPN или цхьа хӀума дӀа а дан, вообще, дуьйцу цхьа хӀума кхеташ вац. Хезаш Хьо хезаш вац хьуна, цхьа звукаш издавать йо, ну, цхьа а дуьйцуш кхетар волуш стаг вац хьо. Марша вогӀу, Ламаха. Масо да, хьо Аллахо опечатать дина голос. Бам бор чу веана, Халиф. Бам, хьан дӀа вахаза. Шайн дайш бац, уьш дӀайолалуш хилла цара, кегий бераш далош хилла аьлла, тӀе а тадина дӀавахара. Дела, бамбас тӀаккха шайн тайпана тукхам цӀе яккха хеза нагахь санна нохчи ю бохуш лелаш вуй. Эцу тайпано цуьнга къамелаш дойту ца дойту, хьовсур ду-кх вай. И Босханиг аз ма лагӀделла. Оцу Аллахьан мостагӀа вен везий, церан цӀе чӀа цӀий хьанал диний бохучун грозный вид йолуш, хьажа юкъахь шед болуш. О, сан песох кийна санна голос дина ма вара. Аш бохуш. ХӀинца ма чӀогӀа кӀеда баьлла. Мехк гина хьуна дӀахӀетта, Ламо. Дела, ма юкъара юьлуш ю цара. Мехк дӀахоьцу, хӀинца мусул дӀахоьцур ю хьуна, хьоьжуш Ӏехо. ХӀинца, ца видео ма яри, французский маттахь, да, сан яххана гина хилар яра кхо, вот дуьйцуш. ЦӀе летта цунна кӀелла. ТӀедогӀу шарахь цхьа 100 штук, Аллахьа цхьа 100 котам аратасийта еза кху чуьра. ТӀаккха кхо пше дика дӀасовцур ю. Йист хила яхьар яц цхьана метта. Цхьана кеман тӀе а боьттина. Кабулехь охьа ца бухкуьйту цӀе кӀел. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкой вай нохчий цхьа кицанций доло лаьа суна вай къамел а. Вай дай олуш цхьа кица ду-кх: хьалха ца хьожуш, ког ма боккхийла ахь, юха ца хьожуш, дош ма олийла ахь аьлла. Аккуратно хьай. Аяташ тӀера, хьадисаш тӀера хаза. ДегӀа оьхку хьо. Бехара шуьга, Басан, Ӏад тӀе. Бехара шуьга, массо а ду шуьга дӀайовла совцу. Ӏад тӀе дӀадовла, ма йийца и хӀуманаш до, дуьненахь вара, къоман цхьа юьхь йита бо. Мел бехара шуьга? Коран, сунна. Мича догӀу ахь Коран, сунна? Унитаз догӀу те? Вай тахана йолуш йолу технологи цийний, ахь деш долуш долу къамел а, кхозлагӀниг хезаш волуш бен деш дац иза, цхьамма запись еш хуьлу, и кхолла а, тӀехь ала а, хьуна тӀех тоха а, массо а агӀора а кӀело еш, деш хуьлу дукха долуш долу къамел а вай вовшийн, хӀинца хӀара технологи, к сожалению. Хьо цхьаьнций къамеле ваьллачу хенахь а, ахь къамел дечу хенахь хьайн къамелан ахь дола дан дезаш хилар гойту. нахана вовшийн юккъехь вай тӀекхуллуш долу дешнаш, вай олуш долу хӀума, мел деш долуш долу къамел а дӀаяздеш ду нехан. Хьайна ца везаш мостагӀа и велахь а, эхь олуш долу дош а ахь ларйичи, ахь аьлла долуш долу дош деши делахь, ца аьлла долуш долу дош кхин а деза ду хьуна. Стаганна цунна юьхь-дуьхьал ахь аьлча, цунна халахетар долуш, цуьнан сий тӀе кхойкхуш долуш долу дош а, ахь букъ тӀе яхьаш алар, и чӀогӀа, кхин а чӀогӀа хала ду хьуна. Къаьстина хьо кхечу къомаций хьо къамел деш велахь а, хьайн къомах, хьайн мотт, гӀиллакх-гӀуллакх девзаш волуш волу стаганна хьо лера кхин а доккха сакхтий ду хьуна, гӀиллакхехь дац хьуна, оьздангалла яц хьуна иза. Хьо цунна хьалха Мо баар, а, баса, и муха хуьлу? Вай нохчий долуш, тхо нохчий ду, тхо хӀуманаш тӀе ма кхийда, тхо дайшин сий тӀе ма кхийда. Шайн до, шайн дин юьйцуш, Ӏатте нохчий хӀума ма дийца бохуш, шуьга дуьйцуш, шу цу тӀе, цу дермо тӀе тойжа, нохчий бай а беза бохуш, дуьйдалла лелаш дацара шу? И хӀун къамел ду ахь хӀинца деш дерг? А, французашна хьо хӀун ю дӀахаийта ца мега, ца меги? Мегар ду. Чаймалш Ӏийр ву, баса, чу ве. Хьалха диканиг хир вац хьуна цкъа а, цунна хьо лахара хетар ву хьуна, аьтта кӀезиг хетар ву хьуна, хӀунда аьлча ахь. Вот, вот, и бара-кх, шу дӀаелла хӀума, шу циганаш хета шуна Ӏарбошна ма бара оха. И бара-кх, нис дӀаелла хӀума хета хьо а, Басхан, и дин кхайкхош йолалла лелаш йолу. Хьо лай хета царна. Это, ахьа хьо хила, хьо йолу лай хила, нохчий дӀабовла бо, ца бовлча, маьршо а хедор ю шаьш, испарить дийр дуй, бойур буй, вай вовшахкхетта, фамилеш аьлли, церан аздаш, вуй лаьтташ, уьш муллаш бу хьовсуш дуй, тхо хьо болх беш яцара хьо лай хила царна? А хӀинца хӀун хилла хьуна? А? Атта хетар ву дера, атта хетта, цундела дуьненна хьалха, къо Ӏахойшина, нохчий, гӀалгӀай, къоман цӀе йолу шайн ден хӀун яздинг хьалаций, зикар деш берш, голубойшал дӀабойна, шу бахьанехь ма дуй цара деш долу къамелаш, именно шу бахьанехь. Ахь хьайн къомах волуш волу стаг ахь сийсазвеш, аша олуш долу дош а, кхечу къомах волуш волу стаг, зуда а, уьш хьоьх кхердар бу хьуна. Цундела нах кхардуш волу дош ала ца деза. Хьо цунна диканиг а хир вац хьуна, хьо цуьнан мостагӀа де вац хьуна, ахь хьайн къомах волуш волу стаг а, и ахь сийсазвахь. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь: «الفتنة أشد من القتل», боху. Ахь деш долуш долу фитан, адаманна деш долу фитанна, иза вералла чӀогӀа ду боху. Ахь маттаца деш долуш долу фитанна, и ахь стаг вералла чӀогӀа ду боху. Лукъман Хьакиме хаьттина хиллера боху, дегӀа тӀехь уггаре цӀена меже муьлха ю аьлча, мотт бу элира боху. Юха дегӀа тӀехь уггаре боьха меже хӀун ю аьлча, юха мотт бу элира боху. Ахь цунна кхетам муха ло аьлча, дика лебахь, цӀена бу и, боьха ле, гӀо лебахь, боьха бу и аьлла. Иштта ду, лераме махкахой, вай яхь, юьхь йолуш, хьайн къам лардеш хила везаш ву. Лукъман Хьаким мила ву, нохчи вуй? Баса, хӀара мила ву хьажа, ас хӀинца дӀахӀотто хьуна. ХӀара мила вара, хӀара къамелаш деш? Чу тӀе ца баьхкича, нахала бохуш, хӀорш Делан мостагӀий бу бохуш, хӀорш вай къоман мостагӀий бу бохуш, шу кхин сан лаьтташ запись тахана а ю, буй хууш Делан мостагӀий, цара йийца ца юьйцуш хӀума шац, хьуна гина хӀуьйкъа ца гойла а дац, оцу интернетца герга тагана ца гойла. Церан уьш муьлш бу хаьа, Басхан, хьуна хаьа уьш муьлш бу. ЦӀераш билгала бохуш, уьш нахала баьхна, уьш чу кхиссина хӀунда бац аьлла хета. В том числе тахана а яц, Рубатин цхьа уголовный дело а дац, цхьа а хӀума дац, ничего подобного нету. И хӀума просто хьан довза аьлла, ца довза, ца довза. Дешан мутаӀеллимаш, со санна мутаӀеллимашна юкъахь тхан къамелаш хилла, и нах муха совцур бара вай. Дешанчу нахана юкъахь къамел хӀинца а дац, дӀадоьдуш вопрос, болезненный вопрос ду и доьдуш дерг. Царна тӀехь лаьтташ долуш долу Ӏедал дуй те бохуш, ойла еш ду цхьана специально цхьамма дуьйцича. Вай аренца болуш волу, вай дина агӀора, политика агӀора, вай бех дан гӀерташ, къамелаш деш ду, тӀехь болх беш ду шаьш бу. Оцара деш долу, субхьаналлахӀ, инзаре чӀогӀа кхераме хӀумаш ду цара дуьйцуш долуш. Уьш Салах Закаевн юххехь лаьттина нах буй хууш ма ву, вуй? Уьш царна 15 долгих лет. Уьш царна уллехь литтана хиллехь тахана, тахана царна уллехь лаьтташ, цара шайна уллехь хилла ма баций уьш, Закаевн уллехь ма баций уьш. Оцу интернет чохь волу и прокурор вуй, виртуальный. Цуьнан уголовный дело а дац, хала дан дезаш ма дац, 5 минут там только надо дело состряпать. И хӀунда дац аьлла хета. Делахь дан деза царна тӀехь уголовный дело, подряд поголовно уголовный хьадийла дан деза царна. Оперативно хӀума деш, Ӏедал ма ду я, тӀаккха Басхан, тахана оперативно чекхдаккха йиш йолуш ю вай. Тахана кхана чекхдаккха йиш ю хьан. Цара беш болуш болу балхана дешанчу нахана юкъахь, царна как отвечать оцу нахана, уьш муха царна, уьш жоьпе эзо, царна хьехам бан, я церан баккхий нах, церан цхьа оцунах лаьцна. Хьуна юкъахь маситтана юкъахь къамелаш хилла, хӀинца дӀадоьдуш ду и къамелаш. ХӀунда аьлча цара юха-юха, цхьацца, юха-юха дийца а дуьйцуш, и лаьтташ ду, юха калла а дуьйлуш. Уьш Басхан, телефон дӀа а тоьхна, Ахьмадига срочно прокуратура поднять йина, тахана дона, и чутоха йиш йолуш ю бац. Цхьа хан оьшуш хӀума дац. ХӀунда аьлча чӀогӀа важно хӀума ду кхин. Иза цаьрга шайга хатта деза, Дала мукъ лахь. Вай, со бакъдерг аьлча, со цуьнан уллера, шен уллера непосредственно шен правительство, шен официально шайн ответственность йолуш болу, болх беш болчу нахе дӀакхачийта деза и къамел. ТӀаккха тахана дӀа а кхачийна, вай вовшахкхетий цхьа жамӀ дан аьтту буй вай, аьлла бара ас. Иштта бусалба динах сагатдеш ву вай гуш ма ду, оперативная информация хьоьга дӀаяхьа. Хьо цу хӀуманна чӀогӀа сихо цхьа каде йолуш тӀе хила ву гуш ма вуй тхуна. Жигара дакъа лоцуш. Юха вай вовшахкхетий, и хӀума тӀелаца аьтту буй а чекхдаккха. Дера, цаьрга цхьаъ дойтур ду аьлла, сан цхьана цхьа дала гаранти цхьа хӀума дац, хӀунда аьлча, да, уьш шайн коьртаца болх беш, шайн болх беш нах бу. Со сайн коьртаца болх беш ву, иншаллах. Ну, суна лозаме, Ӏеткъаме ду, цара бусалба динан дуьйцуш дерг а, нохчийн маттахь а дуьйцуш ду, юха цхьацца гӀазкхийн маттахь а дуьйцуш, церан голосаш а дуьйцуш, церан голосаш, и голосаш тодеш, юха шен непосредственно шен собственный голос цӀийний, цхьаццунна хазийтина, муьлш бу, цхьаццунна, царна тӀехь къахьоьгуш, ладоьгӀуш Ӏаш вежарий бу оцунна тӀехь, иншаллах. Боккъал баса, бехар дара сан, хьайга и муваххьидий, кхидӀа болу вежарий ду, и сайниг чу кхуссур ма ю, аша царна локаци ялай, данныйш хьагулъеш ду шу. Оцу кӀентий дон, уьш къайла еш ма бац, данныйш хьагулъете, хьайга хьа а тасте, срочно уголовное дело дайта уьш. ХӀунда аьлча и Аллахьан тӀе кхийча бу и нах. Вай кхоьллина Аллахьан тӀе кхийча бу. Массо а хӀума дитина, мел Ичкери йитина, оцу наха дара цхьа йист яккха езаш. И девал кӀентий, чохь 143 стаг ву, да, Дела де, хьуна а гӀо дийр дара, ас лично хьуна дӀакхуссур ю информация. Кхана Ӏуьйранна хӀинца гой, уже выходнойш дӀадовлуш ду вай, Новый год кӀел багӀале дуй, да, чу а кхиссина, цӀераш, фамилиш, церан скриншот, Facebook чу хӀара нах а, Делан мостагӀий бу хӀара нах, Ичкерин мостагӀий бу хӀара нах аьлла, Закаеван луьйш бу в том числе. Дай вай, хӀара бакъдерг аьлча, хӀинца вай шу охьайиллинчул тӀаьхьа муьлххачу ас суна иштта лички чу хьаяйтча, вай дешанчу наха вопрос юкъа чу а дуьллур ду, иншаллах. ХӀокхунна цхьа агӀора, иш Австри чохь дукхаберш, цхьаберш Австрехь болчух тера ду, цхьаберш Германехь болчух тера ду. Буй иш, иштта, Басхан, иштта чу а диллина кхиссиний, и оцу Жамбулатери, церан накъостий, и фамилиш уьш чу, иштта Ӏелина вовшах чу а диллина, дага а бевлла, тӀаккха чу кхиссиний уьш прокуратуре. Цхьана цхьа хӀума дац, прокуратура соьца прокуратура болх беш яц, прокуратура шаьш болх беш бу. Вай динаца долуш долу хӀума вежаршна юкъа дуьллуш ду, оцу вежаршка олуш ду вай. Со правительствехь цхьа дош аьлла, цхьана меттехь, цхьа указ я приказ, цхьа хӀума тоьхна болх беш вац, цаьрца со бина волу ву, айса беш болчу меттехь со накъосталлана вай цхьа Ӏели кхойкхуш, къахьоьгуш стаг ву, я цхьана цхьаммо, айса со воьдучу меттехь, вогӀучу меттехь, айса сайн киснара ахча ду, дӀа а гуш, хьа а вогӀуш. Иштта Ӏаш ву. Оцу нахана юкъахь барт хилчи, хаза хета, иншаллах, уьш къаьстина болчу хенахь хала хета, массарна болуш болу лазам бу, нах кӀадбелла. Рамзан, цхьа хӀума ала, боккъал хӀинца уггар важно хӀума оцу нахаца йист яккхар хета, оцу нахаца уггар хьалха вай къомо йист яккхар уггар важно хета-кх суна тахана. Вай мел деш хӀуманна важно ду, массо а нахана хьалха бусалба динаца дуьсча, бусалба динехь дуьсча, уггаре доккха мункар ду вай сацо дезаш. Уьш бу уггаре хьалха сацо дезаш. ХӀунда аьлча Дела реза хуьлда шуна, вежарий, со кхетта, Дала мукъ лахь, юха вай вовшах кхетий, цунах цхьа йист яр аьлла хета суна, Алла реза хуьлда шуна. Уьш вай тахана единственный царна тӀаьхьа лаьтташ берш муьлш бу? Уьш царна морда уьш токху беш берш, царна тӀаьхьа лаьтташ берш муьлш бу? Иза ца хаьа вайна, бакъдерг аьлча. Тхо долчу тхайн ниццехь цхьаъ велахьара, масала, оха цхьа реакци йийр яра царна. Генахь хилчи, тхан царна цхьа яра реакци. Кхуза тхо долчу меттехь хилчи. Цкъа а вац хьуна, ас Со хезний хьуна, Рамзан? Со барден цхьа минута. Рамзан, Стамбулчу буьйцу нах бац. Цул а вай тахана Къуръан дагош буй, пайхамар сий тӀе кхийдаш буй бохуш, и хӀума дуьйцучохь дац, вай хьал хьагучу серлонехь. Церан фитана, церан боьхалла, вай къоман тӀе цара йоккхуьйтуш йолу вон цӀе. И вай гуш ду, тӀаккха оцу Швецехь вовшах кхеттачу хенахь Айдаре дийцар диллира-кх и хӀума. ДагадогӀий хьуна Ахьмаде и къамел дина цу чохь хьо а вара-кх. Ну да, да, вопрос. И элира цара, цунна тӀехь цхьа болх бе элира. Цул тӀаьхьа уьш выявлять бина, даже цхьаъ-шиъ цӀе, цул тӀаьхьа йийцар ма яц хьуна цара. Уьш муьлш бу хаьа аьлла элира ма яц хьуна. ЦӀераш йийцинарш со вара, цӀераш йийцинарш со вара, уьш ас поименно дӀабийцира, тӀаккха цо мераш принять йийр ю элира. Таханалца хьан гучудаьлла хӀума дац, церан зулам бакъдерг дийцича, самстал доьдуш ду. Царна я прокурора хӀинца а реакци яц, цигахь самавелира, и съездича самавелира, катоцан дела да. АллахӀан тӀе буьхтан деш, АллахӀах кхаьчча, пайхамарах кхаьчча, нохчийн мотт буьйцуш, тахана малхан Ӏибадат деш ду шаьш бохуш, дӀа а кхайкхина шайн демократический парти кхоьллина, вай къомах бу бохуш, нах цул а доккха зулам, цул доккха эхь дац вайн тӀе да. Уьш совцо беза-кх вай, уггар хьалха шадерг дитина а дуй тӀаккха. Хьо тахана дешна а хьо мелла а хьо ву, кхайкхам беш, вуьшта хезаш ву. Аьлча, атме де гу дона, цхьа дашо делахь, атме де гу де Ичкери цӀарах кхайкхуш ду цара лелош, дийцича Ичкери йолуш. Дера ду, Ичкери цӀарах ду, тӀаккха вай нохчийн къоман цӀарах ду, нохчийн АллахӀ, нохчийн Дела, шайн вай нохчийн отдельно Дела ву боху цара, тӀаккха АллахӀ къобал веш вац уьш тӀаккха. И хӀума сацо дезара, ша болу Ӏелам нах а, ша волу правительсках верг а меттах а ваьлла дуй, хӀара хӀума вайна ца сацадахь, яра эхь ду, цунах доккха зулам хила мега, цунах зулам хила мега аьлла, ца тешаш ю, цхьана сага тахана дӀа а вахана царна, Францехь дина долу цхьа хӀума дахь, тӀаккха юха кхана а лам юха царна баркаллаш баха а дезар ду вай, юха, тхо дан гӀерташ дацара, и нийса ца дина бохуш, юха оправдываться дечул, и зулам хӀинццехь сацадича гӀолехь дац тахана. Дела гена болу сацам бе. Аслан, зан гӀаттитиш вигирж. Аслан, от прокуратура, то деш долу делаш и куфрал дац, Закаева, димош. Ну, вай дара. Баса, муха совцо гӀертар шу демократический пачхьалкхехь шайн национальный хӀума дуьйцуш болу нохчий, дийцахьа тхо? Халиф, бехк ма билла, иза-м цхьаъ дара совцо, до сацо цхьа шишан тӀера хьалагӀатта ма вези адам, дуй, шаьш хьо портной шишан тӀе а хевшина, Европе, Турция, дуьне мел ю дӀаса а бойдина нах йоцу нах. Официально заявляю, шу нах йоцу нах. Шу дара хӀинца тхо совцо диснарг, шу шайн хечи эла дайша дац шу. Аш мила сацор ву иштта дац, шу хӀума а яц, шик-пек, мах бац, и звать вас никак. Сидите ровно на бутылке, молчите. Шу ямон я. Нах совцабан. Нах хила ма беза, нах совцабан. Шу яц, доцца аьлча. Вахьара цхьаъ кхета, хаза а хийча догӀал вер вара. Кхета яхка нах ма яц шу. Ирсет, шун шайн ишти. Суна ца вала, хӀокху дахаргахь, вай нохчо уьттача боьрш боцу нах буй ца хиъа сан шун бакъдерг деза. Доккха ма да, сом цецваьлла хӀинца. Одноразовый лохуш ма бу уьш хӀокхуьнан? ХӀа, ду. Одноразовый призываш. Францехь ерг яц стаг, юьхь долу ду эша, йоцу те цу дукха бахьанаш гайтина яц, а хӀуй а басами, хӀуй а йоле лелаш, керст нах, керст жера, мара а бохуш, лелаш стаг йоцу. Турцехь еш яц, шу нах яц. Встаньте с бутылки русской, потом будет угрожать другим. Шу ямон я. Совцо безаш. ДӀаели и хенаш, шу хенаш дӀайойла, всё. Са а ма тийса. Юха царахь иза а луш, царахь, цара дуьйцу нах кхера а кхуьйсуш болу нохчий бу ша. Царахь а ца везаш шу, шун бакъдерг деза. Иза наха шу кхоьруш дац, шух а ца везаш шу, шу мила сайн вари де вала а боху ас. Оьццал ша муха кхера вайтар ву, нах боцу нахе вай муха кхера дойтар ду вай? Яхь дац и? дуй. Микрофон дӀай. Делах вай кхоьруш далахь, бай-бай. Эй, хьоьга. Микрофон дӀай, ма ца го наг-наггахь. Делах вай кхоьруш далахь, бай-барс. Валлахи, биллахи, таллахи. Акха царний къамелаш дала, бусалба динчу аравала кхерам болуш хӀума ду ас хьоьга иштта дӀабоху, предупреждение ю хьуна иза. Сайгара яц хьуна ас иза. Бусалба наха, Ӏелам наха, массара барт хила дуй, кхаьрца охьахийша, акха дош дала йиш йоцуш хӀума ду хьуна, кхераме хӀума ду хьуна. Демократи, демократи, Джохар сийсана йолу демократи, вай къомехь йолуш йолу демократи ю, вай динца а, вай нохчаллица а йогӀуш йолу. Джохар Дудаев бусалба а волуш, цунна тӀехь баьхкина болу, кхидӀа хилла болу эмираш бусалба а болуш, шайн мечташкахь ду, бусалба паччахьалкхе бен хир яц бохуш, хьабаьхкина бу вай къонахий, вай турпалхой, шаьвигга хӀорш хьан тӀе тойуш бу ца хаьа суна. ХӀокхара хӀун нохчий буьйцу ца хаьа суна, кхеран гӀуьн йолуш. ХӀорш 30 саг воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьхуш, байа безаш ма бу уьш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀе кхаьчча дуй. Со велар хьуна дийцам дуккха а дара хӀорш дуй. Иншааллах, Дала мукъалахь дуй, шуна тӀехь беш болх бу шуна, шу выявлять деш дуй, иншааллах, шу каре а еана, дӀагора йогӀур ю шу, жӀаьлеш шаьш ма яра йолу боьхамаш. А шу дац моьтту хьуна выявлять деш? Хьайн деда Шу дац моьтту хьуна? Аша вы Цхьа кхин кӀоргера хӀума дац. И тайпа стаг, дин кхетам болуш хир вац, и буьйш волу стаг. Иза ведона Ӏедале вала сахьта. Иштта стагана и дац иза, вай ведона и тайпа стаг, дин кхетам болуш хир вац, и буьйш волу стаг. Иза ведона Ӏедале вала сахьта. Иштта стагана и тӀевала хало хир ду, тӀаккха цунна хӀун дан дезар ду вай? Бисмилла, алхьамдулилла. Делахь, сан ваша, ма проблемаш яц хӀинца. Ахь дуьйцуш долу хӀума дуй, тахана ас юха а ма боху, вай тобанаш хила декъаделла, лелаш долу дела, вайн юккъехь я ойхьазлуш, сов йилларна кхунах хуьлуш цхьа а хӀума дац. Нагахь санна, по факту, оцу мажлисо полностью дуста а дуьстина динаца решение йина, указание оцу мухабарат чохь болуш болу кегийчу нахана дӀалуг ю, иза цара чекх а йоккхур ю. Йоккхур йоцуш верг оцу орган, мубахарат. Мухабалат ба. Юкъе кулигла а дац. Масала, оцу тобанна ас тӀедиллича, цара ас чекхдаккха дезаш ду. Нагахь санна, мажлисан байӀат дина, амиран байӀат дина, уьш дӀахӀиттинехь, шайна тӀебиллина болх цара чекхбаккха безаш бу. Хьавола аьлча, ас саг хьавогӀуш вацехь, дӀасаца аьлча, ас дӀасоцуш вацехь, значит, дӀасацо везар ву-кх ас сан агӀор. Это мажлис решит, как его заткнуть или как на него повлиять. Тахана вай иштта осложнять деш дийца цхьа а букъ болуш хӀума ца го-кх суна ас. Куьртига мажлис ю сан. Абу Хьамз, и кегий нах, и шайн делла указани чекхъяьккхича, церан семьяш кхаба, цаьрга хьажа тӀелацар ду яц гуламо? Бусалба, вай хьалха ас сайн къамелехь билгал ма даьккхира ас. Оцу мажлис вай хоржуш хуьлехь, оцу комисси юкъехь 20 саг хир ву, оцу мажлис юкъехь 20 саг хир ву, плюс-минус боху ас. Оцу, ну, силовой структура юкъа вай, образно боху ас. Шелалар делахь, дош дика хьа ца ало шуьга, цергаш кӀезиг елехь. Масала, оцу чу бохуш болу нах, плюс-минус 100 саг вара-кх вай хӀинца, сайн яйхалахь ас иштта. Кхин а аьлла хета суна иштта, комисси чохь берш, мажлис чохь берш, оцу силовой, вай кхуллуш йолу оцу аппарат чохь берш, къади, тӀаккха юха пресс-секретарь, цуьнан помощник, компьютерщик, плюс-минус цхьа 100 саг ву-кх уьш. 100 сага, хӀан-хӀа, шен таро ю, шена дуьхьа са ма гатде бохуш верг. Иза ша ду, 100 сага вай тӀаьхьадисина долчу халкъо, адамо полностью на обеспечение хьаэца безаш бу. Нагахь санна вай по факту болх бан гӀерташ делахь. Масала, оцу мажлис, иза цхьа термин хӀума ма дац иза, вежарий. Маджлиси самый главный оцу юкъахь болу нехан цуьнан первое достоинство хӀун хила езаш ю? Ответственность за слова и дела. Цара просто так дӀавале, тахана вайн юкъахь муха ду, тхан гор вахийта примерно аьлла. Иштта такие указания там не будут. Цигахь шарӀи чу а ваьлла, шарӀо кхел йина, дага санна хьан тӀевеана вацахь, я сецца вацахь, массо а агӀор дуста а дуьстина. Я цуьнан дӀахьево саг велахь, я дӀахьевора аса, я дӀасацаве аьлла цхьаьнгге примерно, сацавойтура аса. Там ша йолу случай примерно предусмотреть дина, крайний мераш цул тӀаьхьа мема хиг яц цигахь. Нагахь санна цхьа крайний мера ян езаш йолуш, оцу шурас цхьа амар дӀа а делла, амиро шурас амар дӀа а делла, цхьана саго цхьа болх бинехь, саг масала баха аса, хьалоцур аса, я чу вуллур аса, ларъян езар ду, цуьнан семья ларъял цо, аса чуьра араваккха а везар ву. Аса государственная система ма ю вай тахана юьйцург, аса иштта халахӀотто езаш яц. Просто желание вай хилча. Цхьа а кхин кӀоргера хӀума дац. А так просто куьг ваьстина дӀавале оцуьнца йист яккха тахана вайн юкъахь муха ду. Иштта хӀуманаш маджлис кхоьллина, амир хаьржина вай Ӏахойшинчул тӀаьхьа хиг дац шу. Иза близко допускать дан оьшуш дац шу. Делах кхера а кхуьйруш, Делан дин тӀехь чекхбовлуш болу нах вай дӀахӀиттича, вай да, нана а ма буй уьш, по сути. Цара термер долу хӀуманаш, бух боцуш долу хӀуманаш вайна тӀедохкур дац шу. Цара вай шайн доьзал санна ларбан безаш бу. Цигахь цхьа а вайн кхетам боцу хӀуманаш хуьлийла а дац шу. Оцунах ойла а ца оьшу. Со вели. Йогуш ю, милт, йогуш ю. Нехан доьзал кхаба нах йоцуш, хӀокху Сири бахийтинарш гуш бу вайна. Церан доьзал кхаба а дуьйнал ца кхаьчна нах йоцурш. Уьш мила кхаба гӀерташ бу? Баг шен цергаш тохарг дуьйнал боьршал ца кхочуш, стага хӀун дийр ду аьлла хета шуна? Цигахь церан бисина зударий хьабало вахана хьаьжжа, ахча хьовш цхьаъ ю юкъара цхьа котам. Цхьа аз вистхуьлуш хезий шуна уьш? Шен за кулисами мухабарат яц. И создавать дечу Ӏалим мухабалех ма тера йора бохуш, цхьа прихочий и дош ду церан метта дуьхьа дисина. ХӀара хабар дийца волу, чу хӀун прихочий дош хьалха лелхаш ду цигахь, иштта, и ду аьлла хета суна. Маршалла шуьга. ЧӀогӀа психологический трюк ю я, хьажа. ХӀокху аьлларг дан дезар ду, аьлларг ца динарг мухабалех чуьра дӀавер ву боху. Молодёжь, короче, кӀелкхийса боху, кхетий шу. Ца боху, ца и санначара олуш ма ца хезна. Шайн деша а доьшуш, шайн гӀарч а алий, шайн доьзалш кхобуш, шайн семья кхобуш, шайн ден-ненан гӀо деш хилларш ца боху иштачара. Оха аьлларг дан деза ду, мухабалех бу хьадуьйли боху. ТӀаккха цхьа кӀел кхуьссур бу уьш, тӀаккха чу бухкур бу уьш, или там зуламийн дай бу-кх. Иштта Сирахь берш дӀа ца хьовсий цара, и хабарш дийцина. Церан цигахь доьзалхо хӀинца а цигахь бу ван ма хаьа, наха хьийза а беш. Мичахь ву хӀара? Ца боху, со хьалха волу шуна тӀаьхьахӀотта ца Ӏа вуй шуна, ца боху. Хьалхара хоьхкуш ю ара баранаш. И ду-кх, ца боху. И молодёжь шайн цхьа ӀегӀа а лой, ӀегӀа шайн цхьа да-нана доцуш, цхьа хила ма хуьлий дац шайн цхьа. ӀегӀалуш долу молодёжь. Уьш ӀегӀа а лой, тӀаккха уьш кӀел кхуьссу. Да, ахьа ма-аллара, Сирехь долу бераш, Сирехь болу зударий, цигахь долу берашна вовшах ахча а тоьхна. И хьайн доккха, мила вара Хьамза, хьайн доккха дина и вилла яц Турцехь йолу. Иза йохка а йохкий, цхьа шиъ яккхий, кхоъ яккхий, 10 яккхий, хьан йижарий арабаха цигара. Сирехь берш ара муха бохуш бу? Сирехь болчарна АллахӀа дина совгӀат ма ду и, да? Цхьа проблема ма яц цигахь. Шу нийса ца кхета шу цхьа, шайн кафирский ойла ю аша еш ерг. Цигахь дерг совгӀат ма ду царна динарг АллахӀа. Уьш цхьаммо кӀелхьарбаха безаш бац. Уьш бехке бац, уьш церан шайн хӀусамдайша ӀегӀа а бина, дӀабига бу уьш, царна шайн хӀусамдас динарг дина дӀабахана бу уьш, цигахь долу берий бехке бац и. И дара. И нохчийн маттахь, и паргӀат шена ала хууш долу дош, и мухабалет, мухабалет ала а ца гӀерташ дац и цхьа. Нохчийн маттахь и цхьа дош ала мегаш дац шена хууш болу маттахь. Цунна тӀехь цхьа обязательно хьаьрбийн маттахь хила дезаш ду и, дуй? Иштта нах хьалагӀиттош, нохчий вовшийн байа болийна бу цара, кхетий шу? Хьониг ве, хӀунда аьлла кафир ву, хӀунда аьлла гуй, хӀунда аьлла гуй боху, цара нохчий тӀекхийдина. Абу Хьамза, иштта хьо нохчий тӀекхийдича, да, хьо вуьтур ву моьттуш ву хьо, Турце дӀалечча. Делан неӀалт, къамел хьакха. Амин. Делан неӀалт тхан Делан дац. И санна нах буй, вай молодёжь, и бесплатно цхьа ахча дала а ца дезаш, Ӏовдалх нах бац тӀаьхьахӀуьттур бу иштта хӀуманна дуй. Ва хьой ара а вала, эхь дина цхьа гайта, консерви банкех довгӀа а дина ара а ваьлла, ведда вогӀу тюрьма чуьра, йоккха тюрьма чуьра. Хьо цхьаъ бен ван вац и герой. Эхь цхьа дина гайта, молодёжь кӀелкхесса а ца гӀерташ. А, нохчи, а Турце дӀалер ву, нохчий, нах буй, дац, короче, хӀокхо бай аьлла, хӀара ни в чём не бывало, дац иштта, вуьсур ву ша. Дац хьакха. Турце кхочур бу хьуна нах дуй, хьан чӀир эцна дуй хьуна. Ва дӀалечи нитур яц хьуна хьакха дац. Иштта нахана тӀе а кхуьйсуш, хӀара тахана шаьш дина долу сурт га а ца гуш, вовшийн дой шалхаш деш, шишнаш тӀе ховшеш. ХӀара хӀума долийнарш шу ма ду, а? 98-й, 99-й годехь нохчаш тӀекхийда дуьйладелларш шу ма ду, а? Это шу, вовшийн вай оьгӀаз даьххарш шу ма ду? Хьан муха балаьд цийне гӀур ву хьо Дала кхел яьрга, да? Къаннелчий совцуш яц кхуьш, къаннелчий дац, шаьш динарг ца туьйсуш, да? Кхий. Кегийна. Хьайн кӀант вогӀийта. Хьайн кӀант вогӀийта чуьра дац. Нахана хӀума дан. Нехан нах хӀунда бохуьйту ахь, дац? Хьайн вешин кӀант вогӀийта. Хьайн кӀант вогӀийта. ХӀара ас сайниг вогӀуьйтур ву алий, хьалха ма ца воккха, хьакха хьо ма яра йолу. И цхьа да тӀехь воцу да. Бехке ма вац, дац, хӀара хьакхи уггар бехке. Кхетий шу, хӀара динарг баш бехке ма вац. Цхьа да тӀехь воцу, нана тӀехь доцуш, иштта ца хуьлу, иштта цхьа пекъарш дац, иштта адаман тӀаьхьа а хӀоьттий, шайн жизнь йоха а йой. Всю жизнь я чубухкий лелуш, я даим, всю жизнь бевдда лелуш дац, я деша а ца доьшу цара, цхьа хӀума а ца до цара, шайн гергарчарна гӀо а ца до цара, шайн жизнь йоха ма е. Иштта хӀуманна тӀаьхьа а хӀиттий, кортайца болх байта. Хьуна гӀоле ду шуна. Цара-м шу кӀелкхуьссур ду шуна, иза цара тысячами кӀелкхийсина шуна. Просто дан хӀума доцуш, Европехь хуьлийла, цӀахь хуьлийла, миччахь хуьлийла, просто дан хӀума доцуш, яа хӀума йоцуш, цхьамма дац гӀо ца деш бисина бу шуна иштта молодёжь. Ишттачара дуй, кӀела а кхуьйсуш. ХӀорш шаьш бовда а бовдий, Турце хьа а бовлий. Турце хьа бахка йиш йоцуш вай цӀахь дӀакхелхина молодёжь ю шуна. ХӀорш консерви банкех довгӀа а дой, бовдуш бу, миччахь кара а бу, Америкехь кара бу, Европехь кара бу, Турцехь кара бу. Ишттачарна тӀаьхьа ца хиттар гӀоле ду шуна, дохко дер ду шуна. И ду сан ала кхин хӀума дац. ХӀара сан кӀант ву, хӀара метта, хӀара ву, хӀара ву оцу группе юкъахь, хьалха ца воккху. Воккхур вац де. Нехан нах бу иштта, пуьтанаш деш. Муха, блядь, муха, блядь, муха ала а ца хаьа иза, текъа, Делан неӀалт хилар, дац? Муха, блядь, хьуна хир ю хьуна, дац? Цхьана дийнахь Дала мукъ лахь. Такими воинствующими атеистами, как когда-то коммунисты. Цхьана клетки чу йоьллина дуй, шайн ханаш чохь цхьа чоьхьийта йиш хӀума чу шу дуй. Иблис вахана, иблис. Виртуальный. Цуьнан оцу каде и Дела кӀентий чохь цхьа бина волу. Вовшашайн цу чохь шарӀ а дойтуш, да? ШарӀ цу ду ма йина, да, царна чохь? Не надо говорить. Я же мог бы и имена называть, и фамилии. А зачем? Придёт время, просто мы на вашу. Кто там критикует, нет. Ничего подобного. Критика и клевета — это совершенно Налуева. Басханца дукха хӀума дӀалур дара хьуна, и чохь цаьрга хӀумаш дуьйцуш ша ца хуьлуьйтург. Басханегара пример эца. Аьлча хьадийш дӀахьийсина кицанаш дийца волура Басхан. Мекх дӀахье. Халифа, лечки чу хьажа, аса ца вейтун та кийа. ДӀакхаьчча. Дала цара подтверждение яха вай хӀокхура дин цара дуьйцуш дерг. Кхин а бу ала, иштта административный зданеш хьайохуш, чу шарӀ дӀахӀиттинарш бу ала нах байъана. Нахана тӀехь шу Францехь хӀун деш Ӏаш ву ала, яри шарифатчик. Любой кхечу динехь верг, кхечу закон соблюдать дан деза боху, ве бохуш верг, шу цига Францехь хӀун деш ву ала, Сулейманов, шу тӀе муха лаьцна аьлла хатта. О, дика ю. Баса, хӀун боху, хӀун боху? Ма чу хьа, слушание ма чу хьа, баса. Кефирш, кефирш, хӀун боху? Аллахе дуӀа дай, гӀола, ватрукул деши. ХӀун хуьлу хьожур, Аллахьан орца волу ца волу хьожур ву. Оцунна дӀахӀоьттина вуй, Халиф, кхетий хьо? ХӀинца цара хьабуьйцуьйтур бохург дац, хӀинца ладугӀуш берш барий, голосаш выявлять беш хӀокхунна, догӀой барий, охьабахка безар боху хьуна уьш хӀинца. Баса хьайна вашка дийцалахь, ваха ховшийна болу хӀинца хьайна хуьлуш дерг. О, Аслан, цоган де гопи хьо болина ваз, А, чӀогӀа болина, чӀогӀа болина, дӀакхаьчча. ХӀокхо юххе а хӀоьттина, дела шуьга варий, дела. ДӀакхаьчча, ша ма дара. ХӀинца дӀа а хӀоьттина, иштта, вай вовшийн иштта долу ма алахьара, кхечу къомехь болчаьрга бохуш, хӀинца дӀа а хӀоьттина, дац, мо ято. Тоьшалла ма дахьара шена дуьхьал ша. Да, да, да. Забар еш просто забар еш приход тухуча багардаьлла дара, иза серьёзно воспринимать ма дахьара бохуш Дела гӀуллакх дара. Аьзнаш вычислять деш берш, охьабахка безар бу. Там секретариате дӀакхойкхуш бу иза, и хӀун дац ду и цигахь дерг, и ца карадо суна, цхьаьна карийна шуна. ХӀун бара, Ӏаламат? Дата дац, дата, дӀакхойкхуш волу число дац, и ца карадо суна цигахь, и маца дӀакхойкхуш бу. Селхана дӀакхаьчча кхин, дац. Сразу дӀахӀоьттинарг ца го, дац. Ахьа, сан озийна хьуна. Селхана хьаьвзирий шу, Хьармаца дуьйцучуьнга чу веана, и до, и зимиш бац, зимиш бойсур бу шуна, жиза яла езаш берш бац, хьале хьаяьккхина йолу меттигашкара. Иноверцаш бу. И царна запреташ ю-кх, говр хахка ца мегий, ванна дина хӀара дан ца мегий, некъ хадо ца мегий бохуш, цхьа запреташ ю-кх цигахь. И юкъахь цхьа запрет, оказывается, Къуръан изучать дан ца мега аьлла хилла. Ой, чу. И хӀун ду, и хӀун ду? Изучать дан ца мега. И хӀун ду, хьажал. Бусулба нахана Къуръан изучать дичи, мел чӀогӀа, короче, ахь иза по слогам хьовсийша, кхетийша бохуш дийцичи, цу чохь ахь, короче, кхераме хӀума карор дац, хӀунда аьлча шеконе хӀума карор дац, уьш шек болу йиш йолуш нах ма баций уьш. ТӀаккха цара, что есть, как есть, яги принять дан дезаш ду иза, цхьа кепара хьовсийша, хӀокхунах сомневаться до ас ала йиш йолуш бац уьш. Цара иза хават дийр ду. А хӀорш буй хӀокхара изучать дой? ХӀокхарна цу юкъахь шорта противоречеш карор ю, уьш кест балахь, шайн Библи юкъара плагиаташ карор ю. Царна и хӀумаш карор йолу дела, цаьрга изучать ма де аьлла, шуна вам запрещено изучать Коран аьлла. ТӀаккха нагахь санна цара, и после этого запрета, короче, хьовсийша, Къуръан чохь хӀара-хӀара ма карийна суна, дӀаса, цара багахь дича, а тебе было запрещено изучать Коран, хьан ваьлла укхаза, аьлла, туьппал тӀе ван, кхоьссина корта дӀайохуьйтур ю. Вот и ду. Да, вопрос кхолла ца далийта, да? Да, да, вопрос, да, хьажал. Цара изучать дой Коран, они же будут изучать его с другой стороны, как бы, ну, как бы с другой стороны, они хӀара хӀун, хӀунах шек вала мегар дац, хӀунах кхеравала, хӀун иза, хӀара вопрос задавать дан мегар дац бохуш, дийр ма дац и цара изучать. Цара, Короче, объективно изучать дийр ду иза. Так, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду, как это возможно бохуш, вовшах хеттарш деш. Это в один день, это вопрос времени, эта бомба взорвётся. В один день, да, дагахь нахала ма долий, хӀокху чохь пуьчаш ма хилла, язбина туда-сюда. Так, а вукхара эр ду сразу куьйгаллехь болу бусулба нах бац. А вы вообще зачем его изучали? Шуна запрет йинера изучать дан дин? Так, ма цу шу хьадуьйла метте, гулдина и кортош тайсина дӀайохуьйтур ю церан. Да. Так что иштта до, и чӀогӀа дика аргумент ю шуна, и бусулба дин распространять дан дезаш ду, массо а меттехь, дерриг нах бусулба хила безаш бу, учур-пучур бохуш долу дац, иза шадерг иза меттехь духуш ду хаьий шуна. И вай цӀахь ламанхо, и зубрит дайтар дац, и хьафизаш бу боху, и ма-дарра хӀун ду ца хууш дац, и дайтар изза ма дай иза, дац. Вай хаттарш кхоллур долу дела. ХӀун дуьйцу ца хууш, хӀун бах ца хууш, зубрит дойтуш. И хӀун ду, мила ду хууш, Ӏамош дац вай цӀахь и цхьанне. Ша хӀун йоьшу хууш, Ӏамадо. Дац, цкъа хьалха хьоьга тотти бусулба веш ву, дуй, цхьа ву, алалай-балалай лоькхуьйтуш хьоьга дац, короче, хьо гӀарчӀ волу бусулба, вой, вой, вой. ТӀаккха цул тӀаьхьа ахь мел чӀогӀа контраргумент иза гӀуллакхана ялар, ахь тӀелоцур ма яц, хӀунда аьлча ты уверовал, хьан да хилла, хьан ден да хилла, иза юкъахь. ТӀаккха хьан юьртахой бу, бег мохк бу, бусулба бу шаьш бохуш, боцурш тӀехь лицемерие деш ду шаьш бохуш, иза юкъахь хабарш йийцуш лелаш. ТӀаккха хьо иза юкъахь вер вац, знаете, и чӀогӀа редкий явление ю хӀинца вайн и нах и бовлар. Ваьхьачул тӀаьхьа юкъа уже затащить с детства уже веш ву, ма боху, всё уже, потом поздно. ХӀинца вон вариант ю, хаьий шуна. К примеру, сан жима волчу хенахь Брюс Ли вац, цунна чӀогӀа и вара, сан фан вара, сан, короче. И чӀогӀа дуьнен тӀехь самый чӀогӀа ву, цо буйт йоцуш. Пена Ӏуьрг доккху, туда-сюда боху. А потом воккхар актер ву хеташ дац. Иштта чӀогӀа вуй ца хеташ, короче. Сан тамашийна дог туьйху сан. И ду. Психологический трюк ю. Иштта Ленин вуй, Ленин. И цунна иштта и Ленин, короче, борш вац ма ала, ва, Ленин. Ой, кхин гена лаца сан дена, Радуев Салман вуй. И ву иза Гуьмсехь, короче, вуй, сан четвёртый школе, ма, сон сан гийса. И цхьа пионер-вожатый ву, комсомол, короче, дика хьалон хилла и на этом коммунизме. Так, и дразнить веш хилла, Ленин таг воций хаьа, Салман Ленин борш ву, да, ва, ма ала, ма ала, олий, шийла мохь болу бара. Цхьа председатель, цхьа комсорг, цхьа хӀун а дина хила ма вай, да? Во, же пионер, короче, тӀаккха комсомол ю, пионер, вожатый ю, хуй, главный комсомол мила вара школехь в итоге, до молодёжи ахур шу, ца има яр, ца титул яр, регалии яр. Короче, иза йолуш дика школехь. Комсорг, комсорг ди. Во, и во, и сунца, и сунца, да, я не дорос до этого, вот, совет айдал дуьйхур со школехь, хьажа волчу. И бераш, и хӀума дуьйнера хьуна цара, дуккха нахана, да? А школехь да, линейка дӀахӀоттайора, да, линейка дӀахӀоттайора, верса, и кӀирнах адам, муха по праздникам, да, суна и даг ца до, и точно муха, ну, линейка дагайогӀу суна, тӀаккха, хӀо нулевой класс ю, хӀо нулевой класс я ду, хӀо. ТӀаккха и стихотворенеш йоьшуш дац, иштта старшеклассникаш бу. ТӀаккха юьхьӀаьржаш, тӀаккха разные, шаьш придумать йина, шаьш язйина яра хац, и стихотворенеш дагайогӀу суна. Я видела, я Ленина, я видела, я хӀун а динарг услышала бохуш, короче, да, цара и дуьйцучу хенахь. Али, бакъалла, Ленин гина хилла-кх цунна бохуш, со теша а теша, и цаьрга ладийгӀна дагадогӀу суна иза. Вай, Ленине хьовса мавзолей чу йохуш нах бара-кх вайн, очередь дӀайолчу йоцу, дӀа а йохуш, да? Массо а, Советский Союз, массо а биъ маьӀӀе. Да, и классе юьхьӀаьржаш дуьйцуш дагадогӀу суна, ас дика дешахь, со тхан дас Москва йига Ленин мавзолей чу юьгур ю аьлла, цундела да, дика доьшуш боху. Первый визит Москва меттигера. А патриот вала. Да, иштта аса, иштта чудуьллуш ду-кх и массо а, и любой идеология даже. Дела вац боху, паргӀат чу йиллуш ю. Я Дела ву бохуш ерг муххале чӀогӀа ма йилло иза. Кхетий хьо, и вообще хьаьвзинарг ма ю. Иза вопрос ду адамашна. Хаттарш ду, а почему это, почему то, баса бохуш. Хаттарш кхолло, хьан массо а хӀуманна дац, массо а явлениешна, стихийный бедствиешна, ну, да, къайстоьхаш хӀу хуьлу, кхидерг хӀу хуьлу, шадерг, иза хаттаршна жоьпаш деза нахана дуй, берашна санна. ТӀаккха суна хаьа олий, цхьа пайхамар вала а олий, цо, короче, шега цхьа пуьчаш ю иза нахана ма-дарра дийцича дальше. Иштта дац, а доказательство бац, цхьанне, хьо пуьчаш бу чу аьлла. А ты докажи, что не Аллах, бохучун тӀе долу яхий. Иштта и цо, и хӀинца хаа ма хаьа цо делла долу жоьпаш дац, уьш харц хилий, бакъ ца хилий, цхьа а пророчество, но сбыться ца дини, хӀинца гучу ма даьлли иза. Цу хенахь болу нах Ӏехабелла цуьнга паргӀат. Шен Ӏеха а белла, шен хаза-хаза зударий дӀа а кхоьхьуш, царна тӀехь, оцу шен дац, иза деш, салам алейкум еш, короче, да, шен последние 20 лет свободно, короче, да, ког хецна, даха, дӀадаьхьна, дӀавахана и накъост. До этого цхьа къанъян зудчун кога кӀелахь хилла иза, и дӀа ма яьллина ян хецавелла иза, и тӀаьхьарна дисина долу, и 22 шо ду-кх, шо ду-кх суна. Оцу ког хецна дӀадаьхьна цо. Иза дуьххьара тӀом болчу хенахь вай цхьа мелла цхьа нохчалла тӀехь дара, цхьа патриотизм, яц нохчийн патриотизм, гӀоьртача. Ламаз деш верг воцург, цхьа дин лелош воцург, гӀоьртача шайн къоман къам защищать деш, короче, шайн дӀахӀоьттина вара-кх дац. Эцу хенахь хӀинца вай дайша армехь муха хилла, там, и арми полностью вай нохчий, короче, цхьаъ шиъ хилчий нохчий полностью карахь латтош дац, иштта законно дӀалела бу-кх дац. А хӀинца и мелла и бусалба дин чӀагӀдала мел доладалий, короче. Машаллах, брат мой. Мегар ма дац иштта. Къомах верг вац. Цо ша луъург догӀун. Не, хьо собар хила деза хьан. Вай ваша ма ву и, машаллах. Ӏарбо, Ӏарбо, пайхамар цӀийнах ма ву и. Дукха динарг суна дац, даже юьхьӀаьржа яздеш ду комментарийшкахь. Вай пайхамар цӀийнах вац Ӏарбо. Вай цуьнга яхар суннат дац бохуш. Шайн хӀун юьйцу ца хууш, короче, яхар суннат ду бохуш. Дуьйцуш сайн шин бӀаьрг гина ду-кх суна, да? До того, представь, дайш, дино до того пайда боцуш даьхна-кх вай къам. Вай патриотизм тӀехь долча, вай нохчалла тӀехь долча, законно, цхьа просто, цхьа къомах вай, къомиг вай йижаршка цхьа хӀума ала, просто дош ала баьхна хилла бац эцу хенахь дуй. Баккхийчарна шуна шайна хууш хир ду. ХӀинца, машааллахӀ, вежарий бу уьш. Ӏарбой вай вежарий бу. ТӀе кучамаш йоьхна, коьрта тӀе йовлакхаш техкина, мила пайда боцуш даьлла, хьовсийша. Ай дукха болчара, и шадолу и хӀума дӀа ца олу, хӀунда ца олу, хӀинца цара хайп ма яра, патне хайп яц типа шайн хӀума ма алахьара, ша сторонке лаьттар ву, шайн разница яц, вай къомах хӀуъа хилчий, шайн хӀума ца хилчахь. Хайп дӀайолахьа, тӀаккха наха и олу, Делах ваьлла, Аллахах ваьлла олий, и важа олий бохуш, шайн алар тӀера дац кхераш лелаш. ХӀинца и шайн хетарг дӀаолуш вац, хӀинца окху чохь хуьлийла, миччахь хуьлийла. Суна для меня это цхьа а хайп еш вац, и суна герой ву-кх, кхетий шу. Просто суна герой ву-кх. Цигахь чӀогӀа тонко сыграть динера. И в конце 90-х и дин чу тоттуш берш буй цара. 100% чисто гуш ю церан и операция яц, иза спецслужбаш Лубянка кӀелахь, короче, церан болх буй муха ду и гуш. Все вот последние десятилетия, ну, иза гӀалахь Ӏаш болу нохчашна, цигахь Ӏаш болу гӀазкхаша, дӀаса цара ма-дарра дийцича, коьрта чу хаийна дара, сельские колхозники, гуроны, там зикры делают, там прыгают на месте, туда-сюда, бохуш дац, иштта вай декънера на две части дуй, и на городские, и на сельские дуй. ТӀаккха юха тӀом баьлла, короче, и шадерриге юха, вот эти сельские, мел кураш, городские, мел кураш хилла, им пришлось, это самое, беженствовать по сёлам. ТӀаккха шадерриге и, короче, да, тӀаккха поняли, что нормально ду шадерриге, да, иштта даьллера и гӀуллакх уже в середине 90-х. Юха цара и гӀазкхи литература, гӀазкхи маттахь яздина, шайга хьадисаш, шайга, короче, крепость ислама яра, вера, шайга и книгаш вон чу титтина, титтина. Уггар чӀогӀа иза дин тӀехь дӀабаханарш бац. корта дӀабаханарш. Уьш бегге буй те аьлла, городской, и чисто гӀазкхийн мотт хууш берш буй. Уьш бара шуна, со заметить динера. ХӀунда аьлча царна и ду, дийца малу ца йора, хӀуманаш еш ду, сельский чер баш догар, и ешар уьш тӀера бацара. И шайга гӀазкхийн маттахь, и дукха дика еша, еш, им хорошо это всё зашло. А в итоге 2000-х даже дукха замечать деш, ша бегге гӀазкхийн мотт шайна хууш болу нах буй. Цара вообще и тӀехь конкретно ваххабизмом окунуться динера цара. Иштта вай шина декъе декъа а декъа, и кӀур-биркъ ма-дарра дийцича вайн юкъахь дуй, иза вукху сельскийчарна шайн иза тӀера дӀабовла ца лаара, и суфизм яц, цу тӀера вон даже родители, там, дедушки с бабушками и так далее, всё это передавали, там, хьажий туда-сюда. Так, а вукхарна уже келниг дар чу деана, эти споры были, хӀара тхуна цӀенниг довзий, шуьниг сказка ю, хӀара дуй, важа дуй бохуш, и дебаташ дагайогӀур ю. Вай цхьа Пандорчу дагавогӀий шуна, Пандор локхуш, Германи, цхьа знаменитый вара иза, 90-х чӀогӀа знаменитый вара иза, Пандор ладугӀучарна. Делахь цуьнан фамилия хӀун яра те, Сугаипов варий те иза, мила вара те иза, цхьанне дагавогӀий шуна иза, нийса дагайогӀий. Россиял оцарех дӀахьакхабеллачул тӀаьхьа кӀант вообще дона. Цхьа Мазда тӀаьхьаелла, цхьа йоккха Мазда тӀе а хиъна, вообще дӀайса а вахана дац. Зудабераш кхобуш вари. Короче, охьавойшина Ӏаш ду тхо. Цхьа корпус ю иза, чохь общежитие ала мегар долуш хьал ду цигахь, дерг ма-дарра дийцича, просто блочный яра и чохь, шай-шай квартираш деттера, шуьш ду. Ну, цхьа общий кухня яра цу чохь. Дукха нахана микрофон луш. ТӀаккха чохь охьавойшина Ӏаш ду тхо, цу чохь Ӏаш болу нохчий иштта хьагулбарг суьйранна чохь охьаховший дистхуьлуш, тӀаккха йоккха стол яра цу чохь. ТӀаккха, ну, мехкарий бу, кегий нах бу, церан наной бу, иштта берриш а хьан чу гулделла, церан хӀума дуй те, церан хабар долуш, оцу цхьа долчу хӀуманна сагатдеш болу нах бара. ТӀаккха хӀун ду те, тӀаккха хилларш, лелларш дуьйцуш, тхайн дистхуьлуш, тхайн ма-дарра дийцича, нохчех сагӀа луш, охьавойшина Ӏаш бу. ТӀаккха и чохь кухни хиларе терра, ну, и чохь пхьегӀа юьлийла ю, да, яам йойла ду, мусум та йоккха чу ю иза. ТӀаккха хӀара чу воху, хӀокхунна хозяйка яц тхуна юкъахь. ТӀаккха хӀара чу воху, короче, шен хозяйка шен чохь ю те, я пхьегӀаш йоккхуш дуй. ПхьегӀаш йогӀун поднос тӀехь. Чу вахий, короче, раковине дӀахо те пхьегӀаш йилла волу. Ва тӀаккха юьхьаш эххийти дӀахо дӀавала, Абдулла, короче, ас юьллур, ас юьллур, хӀан-хӀа, цхьаьнгге юьллуьйтур яц. Со уьш специально, короче, сайн даг чуьра куралла дӀаяккха веана ву хӀокху. Бах, цхьа палбийца волавелла кӀант дац, типа, это Аллахо иштта, кура хила мегар дац аьлла. Сайн хӀусамнана чу хьайта со, пхьегӀаш йилла веана ву со бахара кӀант. Но куьг уьйпаш вахархо ву шуна. Аш бехк ца била, аш цхьа хӀума эр дара ас, цхьа тема йолор яра ас кху чохь. Аш цхьа мысль, иш чӀогӀа дӀайийца ца суна, сайн ма-хууру эр дара, цхьа тема яц аккхий. Дера яц, и дӀайолийна тема ю, по-моему. ХӀинца таханлерчу дийнахь вай молодёжах, молодёжь эр ду-кх вай, к примеру. Молодёжь, баккхийнаш, в основном хуьлу тоже. Церан вай проблема юьйцур яра, к примеру. Сан хуучахь эр ду. Хьо сайн шен свой йолу проблема молодёжи хӀун ю? И цхьа направление ваххабисташ Ӏехош йолу молодёжь ю. Ваха хьожий, йоккха мажош ю, машааллах! Олий, короче, и молодёжь Ӏеха а еш, цаьрга ша диктовать еш йолу леладойтуш. Вуьш бакъалла шаьш леладан деза моьттуш Дала, Аллаха иштта нах боьттуш дӀалела. Иштта Ӏехош йолу категори, тӀаккха и дукха молодёжь ю криминальная, криминальный, наркотикаш, юхкуш, употреблять еш. И ши категори ю-кх вай къоман чӀогӀа зуламе. И ши категори совцо цхьа хӀун дика хир дара те ша баккхийчара, ша хууш агӀор. Суна примерно хаьа. Сайн кхетаме цу хӀуманна муха соцавор яра и хӀума. Шен интересно долчу алаш тоже. Наркоманаш муха совцур бара бара? Наркоманаш, криминалаш, юхкуш берш, употреблять еш берш, тӀаккха ваххабисташ Ӏехош йолу молодёжь. Сац, цхьа маьрша веза цкъа хьалха сацо цхьаъ. ХӀунда аьлча маршо ца хилча цигахь, хьан просто дика ойла хиларх цигахь, и керахь берш буй, цара хьо иштта шпал шел петтон, дӀаяла кхузара аьлла иштта. Иштта козявка санна муха кхуссу иштта, хьо дӀаяла кхузара аьлла. Шайн араяьккхина йолу программа, шайн араяьккхина политика, иза дӀалела ма яра цара. Вот и маршо ца хилча иштта. Маршо хилча тӀаккха сацалуш ду и хӀума, жизненный уровень поднять йой, криминал сразу в пол на ноль дӀайоьду. Жизненный уровень вуьшта хуьлу, наоборот, лекхара, тӀаккха криминал растворить, исчезнуть до. Иштта сацалуш ю обычно. Ца кхийтира оцу, Ибрахим. Иштта цхьа на внимание еш, цхьа авторитет. Коран, сунна, ламаз, спорт. ДӀахӀоттар баьрш. Гергарло ца леладар бая? Маршо хуьлу, маршо. ТӀаккха жизненный уровень тоян йиш ю. Маьрша нахана юкъахь. И жизненный уровень хьалаелча, бан болх хилча, лело гӀуллакх хилча, цу хенахь криминал, наркота шайга лахло. Ну, это и уже маршо хилча, маршо йоцу Европехь долу хьал, мел дукха бу криминальный, мел дукха, цу молодёжах просто хица догӀу ма дац цара. Ткъа со аьлча уьш кхетар бац тӀаккха. Молодой бу, всё молодой, лет 18-20 лет. Ас даже цхьаъ аьлча, даже соьх лата гӀертар бу уьш дуй. Ткъа шайн кхоччо шайн иштта бу уьш. Ну, наркотикаш тӀехь бу уьш, тӀаккха юхкуш, туда-сюда лелош бу. Просто къа хета дац уьш со. И дукха, вот, и дукха оцу маршоно деш дерг. Цо ийман лагӀдо цо, ийман, ихлас, ихван, иван. ТӀаккха хьо хета, ийман лагӀделча наркотикаш. Цул Коран, сунна, ламаз, спорт Ӏа деза вай. И цхьа нейтральный Афганистанехь, со тхо долчу Афганистанехь дац, ламаз карахь хьаяьккхинарг бан яц лелош. АллахӀан пурбанца. Ламаз дуьйцуьйту оха, тӀаккха юха аьрру куьг дӀа а доьхкий, головкаш дац, марки хьалахьош ду. Бисмиллах, бисмиллах, каждый головка хьабоккхуш ду. Аят, цхьаъ деза аят доьшуш, ва я эса а доьшуш, иштта лелош ю кхузахь. Хьанеф, и ийман ваделлаш, иштта бу, ийман дукха хьалдевллаш, короче, кхин опасно ма бай. И ваххабисташ, короче, кафир бай, биес, туда-сюда, боль, аллелхи. ГӀагӀой саца, хьаэца боьлху, короче, гича мегаш вац цара кафирш бохуш. Иш, в общем, иш цара, в общем, и ма дай хьуна теш, зе ма дай хьуна. Вукхара-м шайна до, ну, жиммал къомана до, вукху наркоманаш тоже, да, конечно. Но хӀокхара деш долу зе, кхин дукха зе ма дай хьуна, хӀунда аьлча и ша чуволлуьйту цо, или там кхечун зе до цо, цхьаьна корта баккха воьду хӀара, короче. Юха хӀара кафир ю бохуш, вукхун голосаш, короче, и мила хьожа гӀерташ лела уьш, короче, юха тешнабехк бан гӀерта цунна, и корта баккха гӀерта. ГӀерташ берш уьш ца хуьлу хьуна, уьш хьегӀийна йолу молодёжь яц, уьш хуьлу хьуна. Царна кхин зе ма хуьлу. Суна АллахӀа бехк бу аьлла хета ша дерг. Испытательщик вуй. Алло, ца вешал, ца вешал. Если б не Ахмад-Хаджи, я считаю, народ практически исчез бы с планеты. 100% ду. Особенно, когда он шарикат устанавливал, наша конституция — это Коран. Потому что только это нас спасёт. И Путина киснахь хилла те Коран? Ну, окей, пайхамар хилла, Аллах, и сан вала леш. Цунна бохуш хилла те. Квартирехь, цо дин, цо диллина хир ду Путинс цунна Коран. Аллахьан лууш верг бен ца хуьлу куьйгалле паччахь, хӀунда аьлла боху. Путин Аллах ца хуьлу цигахь, мила, бре. Цхьа жимма рангом поменьше. Заместитель Аллаха на земле. Цо как бы управа найти ма йина. Суна со а теша хинца Аллахьан ца лиънехь цо Путин. Он нашёл управу на Аллаха, поэтому и стал. А борьба ю, короче, всегда есть. Не, со а теша ву-кх Аллахо Путин ваийтина, вайгара маршо дӀаяккхийтина аьлла. Вуьшта вай дин тӀеоьцур дацара. ТӀаккха 1500 шен база а яйтина Путине. Кхетий, муфтият кхоьллина, зарплаташ хӀиттина молланашна, нуьцкъала автобус тӀе дӀа а буьгуш, чу ца бохкахь, маьждиг чу вуьшта Аллахах кхера а белла, нохчий бахка ма ца баьхкара, цундела Аллахо шайн диниг хьовса буьйхина жеш. Нийса хуьлу хьуна, иштта ма до Аллахо шен дин тӀе ца эцча. Цунна каро-кх союзник. Ткъа шу хӀун деш дара? Шайн цхьа зикарш деш, йо, шайн цхьа бар, шайн цхьа ловзарш деш, шайн цхьа кефирский хало дуьйлуш, и цхьа шайн дайш буьйцуш, цхьа деша дезий, образование хила езий бохуш, нохчий шайн цхьа приветствие, шайн дайш. Иштта дика дайш хилий бохуш, шу шайн дайс хьехош, ай, цундела Аллахо шен брат. Хьалиф, хьайн акъий цӀано езахь. Ца кхийдара. Акъий цӀано езахь. Да. Акъийда боху, хӀун дара и дош дитина сан. ДагадогӀий шуна, шуна хаза дуй, короче, ламаз дечу хенахь хӀинца, верование боху дарий акъида, цхьа дам дарий. Короче, цхьа хӀума дара, ламаз дечу хенахь хьайн хьалха ала волуш, вероубеждение, да. Хьайн ламаз дечу хенахь хьайн хьалха Аллах волуш сан представить дан деза ахь, аьлла, иштта цхьа хьел яра соьга, да. Ӏари, со хьалха ламаз дечохь, мел чӀогӀа гӀиртинера хьайла, сан цхьа трон тӀехь хиъ Ӏаш хир ву бохуш, иштта цхьа представить дан. И вукхара и представить муха до те хьалха, иштта цхьа хиъ Ӏаш волу сан представить до те? Ламаз тӀехь нис хьалха шеташ туху мегаш яц, хьалха аьтту агӀор, лева агӀор Ӏа шеташ кхуш. Ламаз дан мегаш ду-кх, гӀорта кога лоьш дина озийна. Лева агӀор вай брат иблис ву. Ас боху, хӀун ду, хӀинца хьайн внушить дан дезаш ду-кх, хьайн хьалха Аллах волу санна дан дезаш ду-кх ламаз. Цу Ӏарбийн маттахь хӀокхул дага ца догӀу со. ХӀинца хьайн Аллах хьалха ши ког чучтеш, ши ког чучтеш, буддистан хиъна Ӏаш. Ну, а цхьа представить дан ма деза цхьа. Не, тӀаккха хӀинца представить а веш волчу уже административик ца веза, кхин муха вийр ву представить? Хьо куьг ду, вож ю, когаш бу, трон тӀехь хиъ Ӏаш ву бохуш, сипат долу санна иштта вийца ма вийца цара. Иза цигахь. Ну, аса, да, представить и ван везаш ву хилча, Всё равно цхьана облике вига ма веза, представить веш хилча. И ма ду йоху, религия ши абсурд, и ма ю. Хьо Дела вийца волавелча, цунна тӀе харцо кхуллу, муха кхуллий. Это. Да, хьай цхьа качество стане, нисо гӀирчи, хьуна а, суна а цхьаьна хаа ма ца гӀай цуьнан качествошна. Пока связи соьца ца ваьлла, шеца ваьлла цхьаъ валахь, со иштта ву шуна аьлла, лам догӀу дара аса. Ас и представить дахьаш со хьалха и цхьа статуэтка гина шуна и цхьа. Делли статуэтка хуьлу, Кришна хуьлу, и цхьа хи Ӏаш. И дӀахӀоттара цо. И цхьа а представить ца до, цундела Ӏаьржа тӀулг дӀа ма хӀоттийта. Ара аттар бу вайн лело. Со жима волуш, короче, кхузахь волуш. Са могушаллас проблемаш йолуш вара со, да. Кхуза Европе хьавеанчу хенахь, что даим хьан кафеш бохуш хилар, са дагахь дац, гича-мегаш ца хилар хьуна. Хьан вистхилча хаза виста хилар хьуна. Потом иштта лечение, массо а хӀума сайга хьовсуш, ойла йо-кх ас, всю жизнь ойла йина-кх ас иштта. Хьалий со иштта тхьош ца безаш ву, короче, чӀогӀа суна массо а агӀор гӀо деш ду. Ткъа царна дуй те, хӀинца керста балахь иштта, царна дуй те иштта хьан бусалба стаг боьха хӀума ю бохуш, иштта дагахь олий дац. Ненависть яц, и цхьа, и ненависть даг чу ю, хӀац, милш бу уьш, ваххабисташ, молодёжан дуй. Любой молодёжига хаттахь, любой из ваххабистский молодёжи, цаьрга хаттахь, европейцаш, хьалуьйш муха хета аьлча, кафирш ю уьш, боьхамаш ю уьш, хьакхарчий ю уьш, оха массара, ас мел къамел динча. Цель ма ю цу идеологи, а национальный хӀума уничтожить дан. Полностью. Хьан хьайн хӀума ца дезийта, хьан хьайн хӀума меттаза хетийта хьуна. Хьайн хӀуманца хьо гамвеш хӀума ма ду. Хьуна чуьра хьайнаг полностью расчехлиттина, хьуна чуьра мел йолу хӀума дӀа а йоккхий, хьан дайша массара чу мел диллина. Дика качество шайга. Это юха полностью хӀара нах йоцуш йолу хӀума движение дехьа воккху реллаште. ТӀаккха йолу дӀаволало, не, зикар деш болчарах со ца вешах бохуш. Лубянский Шмаковый брат санна, тӀаккха важа милера, Дрель Аллах, Финляндия. Со ца вешах бахарх цо, шегаш тхьо зикар дечарах вешах, ма ца вешах сон бахарх цо, представь, Делах бойла нах бо, Делах бойла бац уьш. Это Аллах вуьйцуш ву аьлча. Ага, ас и признавать. Вай собар де, алло, 29-е. Шу мулш ду хӀинцалц. Мага мегаш, маса хьанца шу мулш ду боху вай. Это, дера боху. Ассаламу алайкум, ала деза боху. ДӀаволучун дуьйна тӀера волуьйла, аса со иццал вистхуьлуьйтур вацара. Хьо кафир волу де ца ло, соьга салам ала догӀуш дара цуьнга дам. ХӀунда аьлча аяташ ма дуй, аяташ ду, ялх аят ду, хьадис ду, пайхамаре. Уьш кафирш, уьш вообще лицемерш ю аьлла. Дера юха. Цуьнца кхуза Европехь волу цхьана бусалба стаге салам дала оьшуш дац. Дера дац, хӀунда аьлча цуьнга дала мегаш дац. Кафир ма вуй. Аллаха аяташ, хьадисаш къобалдеш цхьа бусалба ма вац и. Зуькар дечарна дуьхьал валахь, суна цкъа 90% нохчий арабовла безар бу, хьош ца бохучу хенахь. Кхо-виъ стаг хир ву хӀинца. Иштта къамел дан волахь, и зуькар дечара. Иша, и ца аьлла хуьлуьйтур дара цо, и ца дийцина хуьлуьйтур дара хьуна цо, хетий? И цо хуьлуьйтур дара, Тумсос хуьлуьйтур дара хьуна, ша и ца дийцина. Хетий? Ша цо вайн до, всё, уже пошло-поехало, аьлла. ХӀинца можно накататься, аьлла. Хьал ма леттера йош массанхьа а. ХӀинца иза ши чой буьйцуш берш, ваша цхьа ублю хӀара догӀу, динга Германи хи аша кхин цхьа а юха цхьа ублю нохчалла мунафикъ ю бохуш. Это, царна къамелаш марха дойр долуш ма ду царна. Эйлозалур ду, цу къоме ваха Ӏа ца безаш, шайн доьзалш цу къоме ваха муха лелийта бохкуш. Нохча мел долу хӀуманна ден а дуьйш. Ши хьо мила ву наьдинг Ӏарбочо, Ӏарбочун йоӀ ца йогӀуьйтий, ши чалера. Нормально, ицца тӀедогӀуш ма ду яра. ХӀета просто уьш сихбелла. Ну, уьш дукха берш боху, 99% суьйлий бу уьш, хӀунда нохчичо вай къамелаш йийр яц. И дайс къамел дуй. Уьш я дайш, и веками хьабохуш бу. Нохчалла мунафикал ду бохуш шега вуьйцу, цо цӀе лар вара. Приветствую. Салам луш дара. Салам йоккхун куда луш дара. О, нохчи ву ша, велха а вилхан, кефиршан Ӏа а вена. Это нохчи къоман дукъ тӀехь, нохчи къоман балан тӀехь чу саддина, хӀинца бусалба ву. ХӀинца нохчаллах ца вешар, кефиршах ца веш. Цу нохча бахьана тӀелаьцна ма ву вара. Это. Аша сайга хаттар динча, соьга вара цара, короче. И квартош дац, типпарг сан чӀаххьара вахь ца йигийча, кхетар бош бац хьош, бара соьга, короче. Ас боху, Делахь, иштта чӀогӀа квартош дахлеш далахьара. Чохь ца адрес дӀаделла, хьан дуьллуш баххайш? Ца чу бара хаьа цара. А, дӀавала, иштта хьан кхайкхина, короче, полици кхайкхеча хир вара. Али, психологи, шей, ца вадо гӀайшан, психологи мо гӀайшан. Ин типа, короче, колоссаш хьовса бу бохуш беш, туда-сюда, ша беш бац. А первый чекхдолий царна. Шу дехьа бо беш бу шун, шун первый чекхдолий. Оцу жим кхералой, или там кхерал мотт ю те, ахь, короче, тӀаккха дальше яц. Ахь, короче, хей, хьаввала оккхе. А, иди сюда. Аьлча тӀаккха гӀо, тӀаккха полиция кхойкхур ю, ахь, тӀе ма вогӀур хьуна. А хӀун дан деза тӀаккха хьуна? Хьо хьан вогӀуш вац, полицех Аллахах чул чӀогӀа кхоьруш ца хуьлу? ХӀинца цхьа запись хӀоттийначу хенахь бара-кх цара, короче, полиция кхайкха хӀун дан деза? Аллахе маликаш дахкийта аьлла доӀа дан деза, гӀо дан кефиршна дуьхьал. Полиция кхера а хуьлуш, корта муха. По-любому, а это И боху, Аллахах чул чӀогӀа ма кхоьруш сурхо полиция. Аса и ца кхайкхича, все равно цуьнца гӀуллакх хир ма дуй. Корта баьккхинчул тӀаьхьа полицино тӀеийзор вац. Полици ца хуьлуьйту вай, хӀинца вай цӀахь хуьлуьйту вай. Сурхо цӀахь бу, полици яц, гӀазкхи арабевлла. ХӀора а нохчи маьрша ву. Наха шайн кӀетӀа а оьхуш, кортош бохуьйтур бу, я нехан хӀорш цхьаьна кӀетӀа а вахана, корта боккхур бу, я испарять бойтур бу, ламаевг санна, кхин тайпанаш, кхин нохчи белла бу, хӀорш муьлш ю, цундела ма боху кхаьрга. И тхуна юкъара тхо къоман кӀентий буй, уьш инкар ца хӀиттош. Ма хӀиттабе, цул а шайн дин долчу дӀагӀо ма боху вай, Финляндехь, хӀун аьлла, Турцехь, и Лондонехула, европейский кефирш болчухула хехка а ца луш ду, Афганистан шорта ма ю шуна. И шайн Аллахий, пайхамарий хьадисаш къобал де боху вай, хӀумма а ца боху. Нахе леладойтур ду бохуш шаьш нуьцкъала дина цкъа шаьш леладан нах хила ма еза шу. Шу я ма яц нах, леладан, я бусалба яц шу, я нохчи яц шу, представь деш, тхан хилларг хьовсийша. Я бусалба ца хилла лойша, хӀинца юха нохчи ца хилла лойша, и къам царна эзаршкахь кӀентий ма беллий церан и болтологи тхо. Это, на, та муха олу, ала, на весу без накъуш, ни там, ни здесь. Вукхара бац уьш хьокхур болуш, хӀинца нохчаша бац уьш. Бада нохчаш хьокхур бу шайн чохь хан яккха езар ю кхин. Несколько пожизненно йохуш нах бу. Дер бу-кх, дер бу-кх. Буй и дика? ЧӀогӀа, короче, хало еана цаьрга, короче. Вай Сирия, кхечу дӀа, короче, молодёжь дӀа ца яхийта. Арадевлла, мелла кхайкхам беш ду. Ма бахийта уьш, Ӏеха ма дайта, молодёжь бохуш. ХӀинца уьш, ваххабисташ ваха хуьйжий, эций. Нохчалла кафиралла дукха бохуш дац. ХӀинца чекхъяьллуьйтур яц кхидӀа. Да, дика Ӏехийра аша, дика молодёжь Ӏехийра, 5000, 10000 ву. Сирехь вайти аша дац. Бераш ду хӀинца цигахь, зударий бу хӀинца цигахь. Уже, да, дукхахболчара болх ца бина шайн хенахь дуй, хӀинца цхьа жиммал дӀаболабелла а дуй, хьан болх шуна дуьхьал. Цхьана а вара, и Сирия яцара, и Сирия, и хӀума хилла дика ду шуна цхьана а вара, ца хиллехьара. Нахана гина хир дацара, сравнивать хӀума. Со и Сирия болу, и кӀур гагина шек ма ваьллера. Цара и нах, и цхьа хьадис ший Къуръан тӀе а товш, и нах бойуш, церан коьрташ дохуш. Оцу яккхий тоьпаш етташ, самукъа а долуш, короче. И нах бойуш, хӀума дара цара лелош. Ну, уьш бусалба бац аьлла, якобы, цӀена бусалба бац уьш бохуш. Ну, просто так цара лелор доций хаьа, со дӀакего даьлча, хьадисаш, со тӀехь дадар, действительно. Уьш цара цигахь болчара, не знаю, ну, хӀокхахь беш бац, шаьш болчу вахуш диканиг я, уьш хӀорта диканиг шайн тӀе кхолла молуш дуй. Вежарий, дӀагӀо, вежарий, ма латта бохуш. Кхузахь Ӏаш, уьш дӀахьовжош беш бац. Уьш ма байнца кхузахь бисина. Цара дальше еттар боху кхин. ХӀо ду моьттуш вац кхо со. Вай таппа Ӏа тӀехь-м еттар ю цара дальше. Вай молодёжь, вай чуьра бераш дӀахьовсур ду цара кхеча, Ӏийна Палестине хьовсур ду цара уьш цхьа жима Ӏийша. И нах совца ца бой. ДӀадаьлла. Делла, цхьа потихоньку кхайкха дӀаяьлла аьлла хета суна, может, со уже хьалха санна иштта цхьа нахаца Ӏитталуш вац со, баш. Хаьа суна. Хьалха даже вербовать веш цхьа накъостана тӀе-тӀехь нисвеллера со, случайно. ХӀинца кхуза Европехь йолу Ӏедал дац, цара фильтрацию латийна. Каждый ребёнок, каждый молодёжь, цунна фильтрация ю шуна. ДӀабухкуш, чубухкуш бу шу хӀинца и таппа. Любой городехь кхаьчча хуур ду шуна. Фильтрация йоккха латийна, дика ду и латийна. Бу, бу, со волчохь уже криминал лелийна ца хьовсуш бу. Буьтуш бац кхуза. Хьалха и хӀума дацара. Хьалха дацара, хьалха. Ша луъург леладар. Ну, и хӀума шо кхаьнаш ца хаьа, ца хаьа, эццул галдовр ду вай. ХӀинца фильтрация ю хаьа суна. Каждый молодёжь. 16, 17, 18 лет. Полностью телефонаш чу массо а агӀор хьош. Дика ду. Хьо Европехь вуй, Анди? Афганистанехь берш мега хьуна. И хӀума дӀадолуш дагадогӀу кхузахь, 2012, 13 юкъахь. И Сири тема яцара. Цхьа резко, и цхьа афганский духхьал арабевлла ша берш. Цхьа долчу тӀехула йолуш, цхьа охьа йолуш. Куьйча машен. Вайн хечеш йо, когаш хьала карчвина, меш дӀакхетта. Дера дагайогӀу эца. Кхин приход тхоьра хьа, бобай, кафиршен бобий баьццас, короче, кхузахь бохуш, гӀортчули, можа вахуьц, дац гӀортта халачо дӀахӀиттина бу. Юха цхьа жима хан яьлча, хӀинца го хьуна уьш, дац, бобеш, короче, чоххал можош дӀа а еш, цхьацбеш. Метта вогӀу, метта вогӀу. И Сирия тӀом баьлча, резко хана ош чуьра, цхьа кхо-виъ таг вац. Иза, короче, и меш дӀахаьдда, вайн хечеш йо, когаш хьалакхаьчна. Уьш ба мичахь бу бац, уьш гуш хӀума бац. Уьш хӀинца цхьа вайх дӀакъаьстина хаьа хьуна бах, короче, кхо-виъ таг цхьана а кхетта, типа, шаьш цхьа гӀурабаш ду, цхьа хӀун яхьдинг ду, короче, дац. Цхьа тема мутит еш бу уьш бах. Вай гинчарна цецваьлла, со всю жизнь кайфарик хилла волу. Вообще иза динца бала бош хила ма вац. Йо, в итоге Сирия вон вели. ЧӀогӀа цхьа. ДӀаваьлларг, схьаваьлларг иштта вара, хӀинца цхьа ретта бен ца го суна. Цхьа иштта. Суро, балам белла, генти цара жоп дала ма деза цхьамма. Жоп цара хьадала деза. Аллахе дин дуьйцуш леллаш вуьлуш яра. Вот, вот, вот. Пропаганда толкать еш берш муьлш бара. Вот. Иша болу нах полный ответственность нести еш бу-кх. И кӀентий буй уьш охьабахкийтина. Но цу хенахь Сирия хьайогӀуш ма яра и видеош дукха хьолахь, хьуна дага ца до, хьадуьйла кхуза бохуш. Оккхахь хир долуш ду шуна, оккхахь хир долуш ду. До, дера до, Хьасан Халитов тахана Европехь ву-кх, Сири нах дӀакхийлина ву-кх, Нарышкин кӀант ву, Хьасан Халитов. Важа Закаевс пӀелгаш доцуш хьавалийна хӀокху Турцехь вари, массанхьа вари, тахана интернет чохь цу вайн даьккхина сурт, цхьа сурт гучудаьлча, Европехь чувуллуш ву-кх Сирехь хилларг. А хӀара Бабон, хӀун яздинг, начальник Бабон, ну, командир Бабон, Амир хӀоттина, Лондоне чу охьа а веана, Украинехь. Дера ву со тахана открытом доступе, суьрташ хӀинца цхьаьна дуьйцуш даьчча дӀагайта, ас мила вуьйцучунна хаа хир ду. ТӀаккха ас боху. ХӀинца интернет чохь разыскивается, Интерпол туда-сюда, террорист туда-сюда аьлла, ма хӀинца ма интернет чохь. Оцунда бац тӀаккха ответственность нести езар ма ю хӀаранца. Закан хӀара мила ву ца хаьара. Закан мила ву ца хаьара, Закан ша дерг хаьа. Это Закаевга хӀара дӀа а гӀой, цига хӀара дӀа а гӀой, шен хаза вуй, русский Иван Лубянка. Цо аьлларг воккхо цига хӀоттина, хӀара Сирехь даьккхина ду шуна, а? Мел товш муджахид ву, инша до тӀе а дӀаяздина гуш ас. Иисус сас бохуш хӀумаш йолуш хӀара ву, машаалла. ХӀара юханел Украинехь жомкаш еш, ну, иншалла, тхо дӀадогӀур долуш ду шуна, герз а оха кечдина шуна бохуш. Хетар, герз а вайгахь долуш ду шуна бохуш. Нохча, свобода, хьо хьая, Украине дӀа муха вевлла, на, Сирия хила хилча? А? И циги муха хьавеана бо ас, ца дуй хаттар. Цунна кехаташ дахарг мила ву? Интересно ду-кх суна хӀинца. И вертолётах дӀавига бохуш цхьа хӀума дара. Украине. Вертолётах дӀа муха вига, хьавигар ву? Суна примерно, ха, суна муха кхаьчна, вай брат ма вуй, Лубянка. Шмаков войза? Иштта Шмаковар вежарий болу шорта ма бу цигахь. Например, Лондоненаг вуй, отец шариатской демократии и первый, кто нашёл золотую середину между однополыми браками и шариатом. Цунна кхинаг ву Шмаков, шен Шмаков ву. Это до Финляндехь волчун шен Шмаков ву. Ва Францехь волчун иштта хӀара нах уже гуш ма ду, яра, хӀажар бӀаьргаш тӀехь кхуьу хан яра хӀинца. О, дин дӀагора, масийтта шо ма ду хӀара убрилш гойтуш йолу. ХӀокхеран шайн хозяеваш аьлла йолу волна тӀе дӀабоьду шайн нарративаш. Цхьамма цхьана агӀор толкать йо, вукхо важа агӀор толкать йо. Вовшийн реза боцу кепаш хӀиттайо юкъа. Это бам ша беш цхьаъ бохуш, цӀахь беш, хӀорш ша йолар шантропа яц, дерьмо юьйцуш болар идеология. Аллаху нядинга, ли пемери няди. И цӀога ю, ша нах бойтуш, юьйле лелаш йолуш. ХӀорш цхьана а леш яц. Я кхин доьзалш цхьана а леш, цхьана а жихӀад йоьдуш яц хӀокхернаш. Это нохчийн кӀентий бу цара ван бохкуьйтуш берш. Украинский яц, Ӏедал дац, цуьнан царна Ӏавадин бохуш. Цунна гражданство яла цигахь сразу. ХӀара шайолу преступлениеш задним числом рассматривать еш дийна виснарг вуй, цунна шен низамашца от 15 до пожизненных шайн хенаш йохуш, шайн участие мел кӀентий ду. Дукха ма цепочкаш ма еш. ХӀокхара бина болу болх бац оха, ша болу гӀазкхашна пайденна бина ма буй кхара. Ша берг, нисса цара деза дезарг, цара аьлла аьлларг, шайна хьан яийтинарг дӀа а юьйцуш. Хьуна охьа а хуьлуш, жихӀад ша бий лаьтта деш. Тройное кольцо ю а ван, хи Ӏаш верг. Американ жихӀад хьехош вацара оха, Абу Шланги ваша, дохк. Хьалсайш? Просто ойла еш. Хьале, хьале, хьажа. Иза пример, цхьа жиммал цхьа барт хила хӀума хилахь, Украине гӀазкхаший. ХӀинца хьалсайш, цу юккъахь ву и накъост ву аьлла вуьйцург. И интернет чохь хьо динина кхайкхина, короче, де ву, короче. ТӀаккха представь, да, шен цӀе шадерг цхьа жима барт ма хила хьовсал, уьш иштта бу шуна, цара иза хьавалий, шуна церан хьалхаваьлларг и ву шуна аьлла. Иштта цхьа вариант ялур яц цаьрга. Иштта цхьа эцу хӀуманна деш-м дац те, и накъост именно хьан хӀун дан валийна. Специально валийна, гӀазкхаша хьавалийна, кхидӀа, тӀе дӀайоьдуш кхидӀа нарратив ма ю, нохчий, хьа, де жихӀад, ва хӀун яц, Аллаху акбар бохуш, мохь бетташ. Это, шу до, и нашидаш тӀехӀиттош. Ва хӀун яц дӀагойтуш, тӀаккха дуьненна юха дӀагойтуш, карладоккхуш. Закаев кӀант и бацара оха цига йогӀуьйтина шантропа. Белгородский области, цхьа боху, миччахь гойтуш бара? Школа чохь. Бацара МВД чохь, ФСБ чохь, военный кертахь гойтуш. Школа хьаяьккхуш. Зака, хьо хӀун дагадоуьйтуш вара? Ала дуьненна, хӀун дагадаийта аьллера? А? Мел Ӏовдал хета хан вай, представь. Школа чохь хӀун деш ву? Не, серьёзно. Белгородский, хӀун яц динги ваханаш. А, ойла, серьёзно, серьёзно, хӀума, но именно, хьан хӀинца гайтина сурташ ду цунна, короче, ша дерг до, дуьнено кхайкхийна ву. Именно и хьаваийта Закаевн мичара интерес кхетта цунна. Просто так, да, не знаю. Закаевс хьавалийна вац и. ГӀазкхаша хьавалийна. Ну, Закаев просто, уже дӀахӀоттийна цара, иза ву ала цигахь аьлла. Закаев шега аьлларг деш, важа а ву шега аьлларг деш. Закаевга никъ а делур яцара. Это, гӀазкхи спецслужбаш балош бу хьа а, дӀа а, лаьттах хи дӀа дерг. ХӀорш просто царна болх беш, шалаваш ду. Это, вообще нах йоцу хӀумаш ю. Закаев ю царна болх беш. И хьаеана, и пӀелгаш йоцург ю царна болх беш. Уьш ша еш ю. Тахана вай хӀинца хала атта кхетта гӀерташ дохкуш ду кху, кхеттарг кхетта, ца кхеттарг кхето гӀерташ дохкуш ду кхуш. Любой цхьа хьуна яздина шариӀат, буриӀат Нохчийчохь, ша Аллахьан закон бага хьалагӀаттош а хаа ду хьуна, иза къоман мостагӀа вуй. Сразу хаа ду кхунна. Аллахьан законаш царна Ӏийр ду вай цхьана ши пӀелг билларг хьалаьтта, нохчийн къоман мостагӀа ву. Ахьмад Хьажа варин, наша конституция — это Коран, потому что это только спасёт нас, бохуш. Это хьан болх беш хиллера? Ахьмад Хьажа хьан болх беш хиллера? Иза ю шуна хӀорш, кхин цхьа а хӀума яц шуна. Имам Шамил хьан болх беш хиллера? Имамат дӀахӀоттош, бусалба паччахь гӀуьнадиг хӀоттош. Хьан болх беш хиллера имам? Любойнаг хьажийша цара. Любойнаг хьаэца боху шуьга. Любой. Единственно, хӀокхара вайна юкъара Ӏеха бен кӀентий буй шен къоман дуьхьа арабевлла болу. Оцу хьалха болчарах. Царна юкъахь пӀелгаш тӀехь багарбалла Ӏехабелла нах бу, но вуьш шаьш хӀун деш бу хууш шайн, осознанно болх беш берш бу. Уьш цу юкъа специально цунна тоьхна бу. Хетий, хӀара ца моттийта иштта, да, тӀаьхьакхетам, давай, короче, царна юкъара баккъала а нохчийн хӀуманна дуьхьа арабевлларш хила беза цу юкъахь, шайн иштта ма йи кхеран тактика. ХӀинца цхьана гиний шуна кхара, хӀун Жовхар вара, шариӀат дезаш, Жовхар а вара-кх, хӀун Шамил Басаев вара-кх, хӀун бусалба хӀун Ахметов, Сулейман ваьхна специально. Это вот, да, вешан ма вацара цара, на самом деле. Просто кхин дан хӀума дацарна, и ша хӀинца иза важа ала, короче, тӀаьхьара бойр ма буй, кхетар кӀентий уьш, дан буьйш тӀом бу. А вуьш тохара юьйцучунах вешаш вацара иза. Ну, и дукхаберш ма бакъала бакъ долуш, теша а тешна, цу хӀуманна тӀехь белла бу, ну, хӀорш тахана гуш яц шуна. Ахьмад Хьажа вара-кх трактор тӀе хьалаваьлла. Фарзал Ӏайн ду вайн тӀехь бохуш. Зудчо таге хӀоьттар дац, зуда а тӀехь ара яьлла жихӀаде бохуш. Дера вара-кх. ХӀун дира Ахьмад Хьажас? Ван диццам ца делла царна? Но имам Шамил вийца а ца оьшу кхузахь. Амма хӀинца шариӀат хӀоттош вер волчо хӀун дира? Цо къам спасти дина, ахь хӀун дийца? Им 100%. Если б не Ахмад-Хаджи, я считаю, что народ практически исчез бы с планеты. Планеты тӀе. Да, да, царна Марс тӀе дӀагӀур болуш. И цхьана агӀор и Украине и хӀоттор бахьана хӀун ду хаьий? Сирехь хилла вай, Сирехь санна наплыв хир ма аттар царна. О, цигахь хилла ву шуна, значит, иза уже хадду шуна, туда-сюда. Цунах и наплыв хир ма аьлча. Шу каьхаташ Ӏадда а ца Ӏийна, аша дуьйцу хӀокхуьнца, я дерг нормально дӀадоьдуш ма дара. Закаев, хӀинца гуш ву Украине. Ордам ца дитира цуьнан. Ибрахим, уггар интереснарг, хӀинца цара хӀума гучудаьлла дуьйцуш берш, мича жӀаьлеш санна байа беза ца боху, шаьш иштта нохчий хӀаллакбар хӀума, шаьш гӀазкхашна болх беш гучу хӀума доху, Аллахьа. Вообще боьха атеист ву шуна. Ву, ву, просто дега али, сунтхошка али ца ваьхьа боху, бамсар. государственный чохь вуьтуш вара, кхечаьрга ваьлча, Делан дийнан сунтхошка хьайца. Сунтхошца стенна кхойру цу ру бакъдерг? Воинствующий. Зуда дӀаяккха хӀума ца кхойру ахьа цу ру? Воинствующий атеист ву шуна. Тунсхоша кхоьру барехь. Ас ца бара, бамбси государственный цхьа петушня яра, хьо сунтхош хи дех бан кхоьруш бац бара. Тунсхош, хӀунда ца бара? Вазам, сунтхош шадерг хоуьйтуш хуьлу дӀа а вуьтуш. Так, суна тахана иштта хеталуш шадерг дуьйцуш хуьлу цаьрга. Мохьбет бешан вац цара, аьлла ас. ТӀаккха цу чохь цара деш долу къамел важа хьуна хеза, суна, ас и сайн тӀелаьцна, ас, Дала мукъалахь, ас суна оцу чуьра оьцур ю цаьрца, сайга эца луучул. Я Франция ег уже обработка йогӀуьйтан вай, ара петух яц государственный, бамбе петушня ма е. Тунсхошна, бамбе кӀант дац, зуда дӀаюгар ю бохуш бара уьш. Ас боху, зуда царна дӀайига лиъча дӀагӀур ег бан яц, дӀабуьйту. Шу кафиршигара зударий хьабеана, бусалба вежаршна, Ӏарбошна дӀабала беза. О, и бахарх цара, наложницаш бийр бу бара. ТӀаккха кхин хӀун бара, чу чохь хӀинца вай со сецча хазуьйтур ю. Вайгахь зуда юьтуш болу сунтхой нах яц бара. Юхане оха чу еанера и мудак, Сурхо, чохь вара вацаца, суна оха юха и къамел хаза хазийтина, хӀара хьо йий котам, иштта боху ша бара цо юха. Цундела Дала мукъалахь, вай, и къамелаш дукха до ца до, хьо Франция, хьо кефирша харчийша юуш, хьо котам йий, нехан наложник, нехан зударий тӀекхийдар ю ша бохуш яра кхара, шен хачи дола дан таг йоцуш йолу. Это просто цо шен адрес хьаяийча, со сайн хӀусамнана эцна гӀур вара цига Франция, цо цунах наложница йо цо хьажа стаг яц, я, ас и хьала а ца оьшу, со дӀа а водар. Это добровольно плен водар со цунна. Это со дӀа а ваьхкина вара, скотч царна когаш, куьйгаш. Иштта хӀу, хьо аьллера, ца яхь, стаг яц, это шен адрес хьаяйта. Хас цуьнга, хьо чохь нах бу кхунна теш. Просто хьайн камера а хьаллате, цо со мила, ас сайн паспорт, ксерокс хьуна дӀайоуьйту хьуна. Ага, короче, иштта Аллахьа лом дац ша бара, аккуратно, охьабуьллуш лом ду. Делахь, церан ситуация муха ю ца суна, чу-чу зуда дӀайоьдуш. Вайгахь иштта дац ма суна. Ваххабистех демократ. Паспорт ксерокс, ну, штат. А? Халиф. Ваххабистех демократаш беш канал ю точно. ХӀун боху хьайх шуна? И Ниццехь верг гинай шуна, хаза маж дӀа а еш, хаза пиджак, хӀума а йохка, короче, цхьа видео. Мекх гинай хьуна, мекх. Мекх хаза де. Бакъала адам дина аша цунах, дера со шу. Дела, демократаш барахьам хӀума дацара, голубойш ца хилчам хайра. А то переборщить деш уже опасность. И ма дацара кху чохь дуьйцуш дерг, уьш вообще дӀахецабелла. Иди, иди, та, це тебе руба. Цхьанна феминист хуьлуш, вукхунна либераст хуьлуш, иштта дӀабоьлхуш ма бу уьш. Феминисташ бу вай. Правозащитникаш ва общественный деятельш, блогерш, политикаш. И шарӀ дуьйцуш цхьа дакарош вац со, вай массанхьа заблокировать вина со. Просто ламукъан ма догӀийша кху кафиршка. Да, лайкаш ма хилла, ламукъан ма догӀийша. Нийса олу аша, нийса олу. Шуьга цхьанна тӀом бе а ца бара, митинге вон а ца бара, Палестине сагӀа даккха а ца бара, просто ламукъан ма догӀийша кху боьхамашка, кху кафиршка. Да. Суьйлехь нохчий берш бу аьлла, знаешь? Суьйли уже эла эхь ма хета суьйлуш. Поэтому нохча даш ду шу хьала деза, шу суьйли бар шу хӀинца суьйлай. ХӀинца нохча хир бу шу. Бар канал специально суьйлай, нохча бар бу. Нохчан цаьрга балур бац, хӀанзи адамаш хотя бы дан деза. Аш просто шайгара хӀумаш дуьйцуш, шайгара сочинять деш, дехбу. К большому сожалению, я тоже не успеваю всё делать, потому что у меня нету никакого источника, у меня нету помощников, потому что вся наша правозащитная ассоциация распущена, так как российские спецслужбы проводят против всех участников нашей организации, бывших участников нашей ассоциации, против провокации. И я вынужден, просто уже остался вот один, работаю один фактически. Никакого источника финансирования у меня нет, никаких других возможностей, кроме того, что вот я непосредственно 24 часа есть в сутках, у меня другого ни времени, ни возможностей нет. При этом мне нужно работать, зарабатывать деньги, кормить семью и так далее. Сегодня мы видим нацелен. Общаются вообще люди, обычные люди, представители молодёжи, что они хотели бы вступить в это информационное противостояние. Очень талантливые молодые ребята. Вот таким ребятам, безусловно, будем помогать, будем содействовать, потому что это как бы полезно. И я уверен, что без Один, хир ма вацара. Хаза ЦК КПСС йита а йитина, нормально хьавеача. ЦК КПСС, хӀинца один хир ву де. ЦК КПСС, цхьа тӀаьхьало йолуш хӀума ма дац. ЦК КПСС со мел кегабинарг буй? Хьел да иша. Знание хьо хезаш вац хьуна всё равно. Шуна хези иза? Хьо-м хеза, нана-м ца хеза. Нана ца хеза. Ламаз карахь дацара моццанза. Вахархо хьаллатли. Полноценно ца ийцар моццо ламаз. Очередность галлаьккхина хӀара цо. Ког лег, шен меттехь. Очередность галлаьлла. Хилча иштта хуьлу. Дера бах, я один остался. Дийр ду дера один остаться. ЦК КПСС ши цхьаьна. Нах Ӏовдал хеташ, цхьа небылицаш. Харцдерг, короче, къобалдеш. Цхьа нах Ӏовдал ма бац. Понятно, если бы там идеология была бы как буддизм, чтобы полностью чуть-чуть бухнуть дин, короче, ша ваг карзал ваьккхина. Это ЦК КПСС, ЦК КПСС, сар дир шуна, вож дир шуна бохуш, цхьа хӀумаш натягивать деш. ЦК КПСС тӀехь ши тельняшка яьлла шуна. ЦК КПСС дика дина меттиг шу, дика нормально. Со шен в своё время чӀогӀа дика хьайохуш шен ЦК КПСС. Но в один момент ЦК КПСС переиграть йина. Но ЦК КПСС-ин ца лаьа признать деш, переиграть дер дац. Ага, аьлла шена подложить дина кукушку хо дац, и дальше дӀахьош ду ЦК КПСС. И хьан гуча даьккхина, ага, хӀара ду шуна кукушки хо дац, догар ю шуна кукушка шена будильник. Дочо, хӀун аьлла, Уголовный кодекс, судана хьаелларг догӀур беш бу шуна, ахча хьаделла. подкуп еш депутаташна, хӀара хӀума дара шуна, хӀокхо хӀара хӀума юкъа даьккхира шуна, хӀара дара шуна, хӀара дара шуна аьлла, шадерг разложить дича, цигахь кхетар ма ду адам, люди поймут, не дураки же. Вай хӀинца хӀун дан деза, ЦК КПСС-н тӀаьхьа а кхуьйтина, Закаевца шу чеча, Закаев, шу шарикат голубой ду, тхайниг розовый ду бохуш. Шу иштта, короче, там сбоку ду, и тхайниг спереди ду. Цунах ловзар ду-кх вай, шарикаташ, разновидносташ. Де дика хуьлда шу, маршалла ду шуьга. Цхьа хӀинца, ну, ИбрахӀим, хӀинца и нах вайн хьалха дуьйна бевзаш бу. Чу бохуш болчара олу, кхечара олу, да, цхьа шариӀат дуьйцуш бохкуш бу-кх уьш, вроде бы светский нах бу-кх уьш, да, цхьа муха эр ду, образованиш ю церан, и движениш ю церан, шадерг ду церан, делахь уьш цхьа мелла образованный бу уьш олу, я, хӀинца суна хета дац. Да, Бамба ша образованный бу, ша образованный бу, ша 1400 лет Мухьаммад пайхамар веана. ТӀаккха и цигахь мичахь ю и шариӀатский хьагайта, дийца, ала, цхьа институташ хила ца еза за 1400 лет, цхьа институташ хила ца еза, цхьана хӀоттийна шарӀ хила ца еза, цунах хьаэца пример хила ца еза, цигахь там лабораториш, там институташ, там, короче, кегош хӀумаш мичахь ду уьш, хьаннах, муха, мичахь пример и да дуй церан? Дуй церан? Бух буй и цу хӀуманна тӀехь? Может, суна ца хаьа. ХӀа, хьадийца дац, гайта дац, шариатский яц йийца, шариатский институташ яц, хьалхина хӀума дац, важа дац, важа. ЧӀогӀа новкъа доккхуш, иштта хороша, иштта развитый барш хӀара нах дац. Сервер гӀерташ бош, цунах кхин хӀунда гӀерташ бу? Вопрос возникает. ХӀунда гӀерташ бош? ХӀа, аьлла, цундела. А тӀаккха хӀинца факт другой, вай хӀокху чохь и хӀума дуьйцу хьара иштта ма ду хӀара. Цундела вайн муьжги бу, издеваться деш. Дела хӀара муьжги, иштта, цундела иштта вайн юкъера барт бу бохуш, дуьйцуш дохкуш. Чу боху вай, нах ца хуьлу кхерий, дац, боша ца хуьлу, вай, бежӀуш хуьлу кхерий, шайга да, дац. Ма вайн хууш ца хуьлу, пхийттаг бан вовшах ца хуьлу. ТӀаккха и цхьа оццул переживать дан уьш хьал а дац, вай агӀо. Таг бан ца хир, шай гӀуллакхчахь бовлу уьш. А тахана Асланна ша висина боху, да, къахетий, шен цхьа хӀумаш дуьйцуш. Иза, вай, хьо муха вуьсур ву, дац, хьоьлла, тоьлла бохуш, хьоьлла дика бац, хьуна лийца ца хиъчий бай, хьо вуьсур вуй, вуьсур вац. Хьайна кхочур дуй, хьуна кхочур дац. ХӀинца хьо чӀогӀа кӀант волуш, вуьш кӀентий боцуш, иштта нисло хӀума дац. Цхьанне а гӀо догӀуш дац. Цхьа бух болуш хӀума хилча дац, вай, хӀан, хӀор дара. Дац, дац. Уьш дац, ма дац, догӀу ницкъ молла бохуш, и вер ду ас цунах дац, цхьаъ вац цунах вешан дац, ша лелош долу хӀумах, цуьнан зуда, цуьнан бераш дац цунах дешан, дац, со хӀун ваш веш ву цунах, кхин хӀун вер ду цунах дац, цхьа хӀума ца аьлча, хӀун вер ду ас цунах, шен хӀуманна стаг вац, нохчий хуьлийла дац, иза нохчий хӀума ца. ТӀаккха цхьа хӀума ю и ду-кх ас, нохчий аьлла дац, со ваьхьар вац, но иштта хӀума дац, и нохчий вахьар. Ну, дац, да боцуш хилча дац, да ма дара дац аьлла дац царна иза. Сайн иштта хеталур дара сан, дац, цхьа бух бала бахьара, ас наха дац, ваш буха бац, хӀокху беш дац, и шайн хӀуманна тӀе, шайн хӀуманна тӀе чекхбовлуш бу. Но бах цара, тӀаккха и всё равно хӀокху чохь дийца а лаьа, хӀокху чохь беш бийца а лаьа, царна массарна а дац, шайна хаа а ца хууш. ХӀокху чохь болчарна массарна а рекламаш ечу движение, одним словом, соьга аьлча, паникехь бу-кх уьш. Шайна хӀума боху цундела. Цхьанне дена ца хилла бац, Дала бахьана бац. Шен хӀуманна тӀехь реза вала, муьжги вала, шен хӀуманна тӀехь и адамал юьйцу дац, вала дац. Цунна бойжана хир бу-кх юьхькӀам. Ана хир бац, я суна хир бац, цхьанне дена хир бац, шен адамалле тӀехь лаьтташ волуш. Хууш бац, дац, эцӀа волу гӀирчи, вокъа волу гӀирчи, вай ца дийцина ду иза, баьхна ду иза, хилла бац-кх, суна ца гина иза, шуна гинехь, дийца йиш йолуш ду-кх шу. Дала тӀаьхье беркате, Дела хилла ладогӀа. Маршалла, вахаро. Цхьа хеташ хеш вара, но что, более-менее 90% кхийтира. Цхьа вопрос ду, хӀинца хьажа, цхьа ма ала, хӀинца цхьа ясно бух болуш, хӀинца Аллахо ясно бух болуш хьадаийтина далахь, дин дуй. 70, аьлла, 72, 73 течение муха нисъелла цигахь. ХӀинца, к примеру, Аллахо даийтина цхьа дин ду, 73 неӀ ю. И цхьа неӀ, короче, цхьа удачно хьаелла еш юкъахь, короче. ХӀокху неӀ вон боху, хӀокху неӀ чу хьаьжчи, короче, цхьа олу шиӀа, и ду, важа ду, короче, цо шен бух вабуш дуьйцур догӀу. Юха важа неӀ хьайоьллахь, суннича бу, короче, цо, короче, шен бух вабуш цхьа дуьйцу. Юха Ӏалавитский неӀ хьайоьллахь, Ӏалавича хьоьга шен бух болуш цхьа охьадилла, короче, Ӏали и хила, важа хила бохуш. Юха, короче, шиӀа, уьш дукха бу, 73 ю-кх уьш, 72, 73, точно не знаю. ТӀаккха представь, деш, и баккъала и цӀенна, короче, и шен бух болуш, даийтина долу дин и хилча, тӀаккха и теченеш мичара йолу? Или просто так и шайн жоьжахати бан гӀерташ бу уьш 72 течение йисина йолу? И цхьа течение бен мур йолуш ма яц и ялсамане. Цунна ойла яц а йо те? 73 яра, хьалдаьлла уже дукха хан ю, 73 яра. Цхьана паччахьалкхехь хир ю 73 течение. Салафич, суннич, тӀаккха муьлхха салафич, суннич, хьанафич. Анти, он везде с ума, да, 1400 лет ду, а? Ду. Цара Ӏарбой, и бусулба дин отдельно, что ж сан Ӏарбой дац, волкх сан, волкх дац, он ещё воле бусулба дин, бусулба ду Ӏарбой. Да, Ӏарбой дин и муха дац, нагахь сан церан цӀераш елахь, церан гӀиллакхаш далахь, язйина эца аяташ тӀехь, хьанат тӀехь, церан гӀиллакхаш дац, ша дерг ду, цӀераш яц, и бусулба дин, вай гуча да хилла йолу церан цӀераш яц, тахана вай бераш лелочуьнга дер ю. И Ӏарбой дин дац, бусулба ду аьлла дац, бусулба, всё это, иштта дац. Факт ю иза. Ну, и за 1400 лет дац, шайн цхьа фундамент хила ца еза, шайн цхьа институташ хила ца еза, шайн шариӀат гвардиш, государствош кхоьллина меттигаш хила езаш яцара церан 1400 лет юкъахь шайн, Вай гӀаргӀо шариатский гварди вай ам яра, церан ца. Цхьаьна йоцуш яра вай ам, а? Вай чӀогӀа продвинутый, ну, цхьа бух ца беза цу 1400, да? Шариат, цхьа жима кхин хьедалара вай гӀаргӀо, шариатский гусарш а хир бара вай. Это, вайн тӀетевжинехьара, дац иза тахана исламский государство йина Ӏаш дуьненахь. Царна. ТӀаккха получается, вай нохчий чохь хила ма дац и шариат. ТӀаккха и цара уьш ам, и шайн каба, нохчий чохь хьаяла. Цунна барасан дац хьо низкий везе, цунна, ну, 1400 лет дац, миччанхьа язйина, цхьана яздина хир дацара цара, дац, гуцул дац, хьалха детташ дац, цу тӀехь рекламаш еш, цу тӀехь дац, шайн бизнес еш, Ӏаш нах бу уьш, церан олигархаш бу, дац. И цхьана, цхьа дари, сан, и шариат, и цхьа государство хилар, и шарӀ, Аш чекхбовлуш хиллехьара, за 1400 лет вай цхьа фундамент ца ийза хӀуманна, цхьа бух ца бийза дац, мировое общество, демократия хӀорш беш бац, царах беш бац, воккхах беш бац, беш бац, шариӀатца бакъ, цара бакъ, вай умный, умник бац, Аслан, Маслан, там, Идигов, Ари, Бари, цара бац, шариӀат бац, а бух ца гойту. Хьан гайтиш бу, хьан нохчи, тхай нохчи Ӏедал царний хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду. Тхан Делах тешар иштта ду, тхан йоӀ маре яхийтар иштта ду. Тхоьгахь хӀара товш дац, тхоьгахь хӀара товш дац боху оха. На, тхуна пайхамарш ца бахки, тхуна и хӀуй жайнаш бахки. Амма ца яйтина тхуна, ну, всё равно хаьа тхуна, да, лела хан, тхан эли бац, тхан князь бац. Тхуна хаьа, хӀуманна тӀехь. Бух бу тхан. И дӀагайта йиш ю тхан. Ахир, бусулба дин эцу кепара дуьйцуш хилчи, нистагӀана бах, бамса ба, шариӀат доцу. Хир да 99% нохчий шариӀат еш бу. Да ну, ерунда всё, да. ХӀокху дуьнен тӀехь и деша, и дӀахӀоттийна цхьа а вац, а нохчиш деш бу. ХӀара ша да, Москва ваха, на души кайф тухуш ву, плотно, да, ши дӀакхоьш, да. А цхьа болу нохчиш шариӀат хӀотто волу, да. А до Европе бу, да, и мажлис вокшин, ча са гуш, и мажвашин, да. Цуьнан шариӀат хӀотто волу. А цӀахь хатто, ца лаьа акхарна шарӀ юкъахь лела. Афганистане баха ца лаьа акхарна, да, и цхьа жимма шарӀий пидар циге баха ца лаьа акхарна. Цхьанна дин тӀехь а именно нохчашна, да, цӀахь болчарна и шариӀат хӀоттийна дац, уьш ийзабайта лаьа царна. Царна тӀехь харцонаш лелайта лаьа царна. И харцонаш яцахь тӀаккха, и цу юха 1500 лет хьагайтий государство цхьаъ шариӀат тӀехь чекхъяьлла. Вахархо хеш вац хьуна. Юха хӀун дуьйцу хаьий хьуна кхуза Европехь берш, ваххабисташ буй? ГӀураба, гӀураба бохуш дац, короче. ГӀурабаш ду тхо, притеснённый ду тхо бохуш. Вай кху Европехь вообще притеснённый адам да ма дац. Кхузахь даже хьуна до балха тӀехь а даже чуьнаш логӀун ламазаш дан дац. Суна цӀе хӀун притеснение ю те. Социалаш логӀун хьо болх беш вацахь. И социалаш дукха цхьа жиммал кхин дуккха деза те царна и притеснение ца хилийта. Суна ца хаьа, кара лело беза те. Массо а хӀума хьан дӀалуш ю цара, тӀаккха гӀурабаш хуьлуш. ГӀураба, гӀураба бохуш, эш лоьхуш, вуьзза Боьхамаш ю хӀара кафирш бохуш цара. Цхьа хеш боху. سمع الله لمن حمده. Алиф, суна тӀера доӀа дилахь. Цара, олуш хенахь, цхьа сих-сиха хуьлу суна, и Ӏарбойн дин дац цара, аьлча, чӀогӀа хуьлу суна. Вай республика в данный момент цу ара ма аллара, 99,9% Ӏарбойн цӀераш яц вай. Бусулба цӀераш ма яц. Ӏарбойн цӀераш ю уьш. Мухьаммад пайхамар чу а валийта хилла йолу цӀераш ю уьш, Абу Бакр, Мухьаммад. Церан хилла цӀераш ю уьш. Вообще бу ю ца гӀуш шайна. Церан цӀераш ю уьш. ТӀаккха арабизация яц тӀаккха вайн тӀехь йоьдуш да. Вай шайга цӀераш дац. И Ӏарбой ю зударий, бераш, церан яц, и церан. ТӀаккха арабизация яц, тӀаккха ю, причём тут? ТӀаккха дин юьйцу хьатӀа деза, арабизация ю, и Ӏарбой шайн тӀекхоьллина вай признать дан деза, как бы, вай ца жима хӀуманна тӀехь кхуьуш дала, профессорш, академикаш тӀехь ца кхуьуш тера ду, простой нах тӀехь кхуьуш тера ду эцу хӀуманна. Цхьаъ шиъ бен йисна ма яц нохчийн цӀе. Егге муьда дӀаяхха, суна-м ца хаьа, и муха магийтина. Баккхийчара и муха магийтина, и дӀадоьдучу хенахь, и арабизация болчу хенахь, и муха магийтина ца хаьа суна, просто со ма цу хенахь жима хилла, со ма цу кхетамаш ву, вайна вац цу хӀуманна. Как я понял, и цхьа момент яра, и цхьа тӀом баьлла, массо а цхьа халончохь волуш, массо а цхьа шайн бала айбина, короче, и цхьа и хӀумаш дац. Цхьа ойла ма ца йора ахь, да, чуьра цхьа массеран цхьа велла, короче, и цӀенош дохийна, и хилла, важа хилла, ведвеана, дӀавахана йо Европехь, цхьа дӀатасабала гӀерташ, цӀахь, короче, дӀатасабала гӀерташ, цхьа гӀелонгахь дара вайн къам дац эцу моментехь. Эцу моментехь, короче, арабский и твараш яц, короче, цара внедрить дина вайна аккуратно, и цхьа Хаттаб, мопед, и шайла хӀумаш яхкуьйтуш дац вайн Нохчийчу. Иштта кхета-кх со, как я знаю. Иза нахе иштта молланаш бу бохуш беш бала, и Ӏарбой хӀума чӀогӀа дезаш, бусулба аьлла деза. И Ӏарбой чӀогӀа нах бац тахана, вай цӀахь а уьш, Европехь а, Россехь а уьш, и Ӏарбой дезаш болу нах бац. Цара олу, цхьа хаа хӀума дичи, и юкъа ву аьлча, дӀа аьлча, тхан вара да вуьйш дац, тхан вара дас лелийна ду хӀара олу дац. Цунна боху уьш. Цхьа чӀогӀа интересно хаттар хилла. Шуьра да и Мухьаммад пайхамар мила ву ца хууш хьайна воккха. Цхьа 200 шо бай дац, и вайна нохчаш девзина, цул хьалха нах боцуш хилла теша дац. Ши вара да, ши вара да ву, ши нохчаш, ши вара хӀума ала. Борш доцуш долу хӀума ала те. ХӀуттац. ТӀаккха вычислить муха ду и хӀума? Цуьллий виру олу и дац. Ши вара да воцуш ву цо. Ши вара де ларам беш вац и. Сразу гучуволу иза. И бийр болуш вац иза. Вайн юкъехь хьалакхиъна цхьа хӀума иза дац. Цуьнан цӀа вараш, вара да нохчий хилахь, цунах вовше ца веш дац. Суна нах, суна гина бац, буьйцуш ца хеза суна нах. И шайн вара да вуй шайна, шайн вара да дац, хьо дуьненна нах бу бохуш, цхьа аз тама до, я цхьа къамелаш дац. Хьайн вара дац, и нохчий ву, дац, хьо нохчий хӀумах вешаш вац, хьайн нохчий. ТӀаккха иза Ӏарбойн хӀумах вешаш ву. Шинне агӀо дац, там ца хуьлу стагана. Эца агӀо ца хуьлу цунна, вукху агӀо ца хуьлу цунна. И шена ца хуьлий ца хууш ву те, дац, и нах ца хууш бу, хӀара Идигов верг, хӀара Аслан верг, хӀара хӀу. ХӀокхаьрна хӀун лийра, хӀорш маца хилла бусулба, ламаз муха дан деза ца хаьа хӀокхаьрна, муьлхачу агӀор дӀахӀотта деза ца хаьа хӀокхаьрна, дац. И вайн, вай дукха и шариӀат лело дезаш, хьажахь миска пекъарш, и цхьа да шена тӀамех бевлла болу, и нах бу-кх. ХӀокхеран шариӀат лело дезаш дац, хӀокхарна там бан дац, хӀокхеран работодателаш там бан, уьш бу-кх, цӀахь берш бу-кх, и, короче, и лело дезаш бу-кх уьш, хьаьхна царна тӀе тата дезаш ду-кх иза. ХӀан, иза оха дан хьалха да журналист, журналист, ша вега ваьлла, чечены такие, чечены такие, сан боьхачу агӀор. И Ӏарбойн хӀума юкъаьсний дела дац, оха 30 шарахь дац, по всей Европе дац, Западехь массанхьа боьхачу агӀор ду вай. А хӀунда гойтуьйту вахара? Оццул шаьш шариӀат дезаш, оццул чӀогӀа кӀентий образованный болуш, институташ ях дац кӀентий ма бу уьш. ХӀунда гойту дезаш цара, а? ХӀунда дуьйцуьйту цара вай? Дац. И вай цӀахь берш юха а дац, и церан, и вай цӀахь болу, и мича ги хӀума таса гӀерташ дац, церан гирга хӀума ца даккхийта гӀерташ. Иза муьжгаш шуна болх, Аслан, Идигов, шуна болх луш болу дац. И нах бац, шуьга и иштта дийца боху. Ас шуна отвечать ма ца беш уьш шух.